ʻE ʻOtua ko e Tamai taʻengata, ʻoku mau fakamālō mo fakafetaʻi ki he ʻAfiona he faingamālie ʻoku ke tuku mai ke mau toe kau fakataha, pea mo e polokalama netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi he Ngaloʻea. Mau fakaafeʻi ʻa e Laumālie ke kau mo kimautolu, fakataha mo e kakai ʻoku nau fanongo mai, ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku ou kole fakamolemole atu kau fakatulou atu pea mei he malaʻe vakapuna ʻo LA. ʻOku tuku ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he taulama hao ʻo ʻomai kitautolu ke tau kau fakataha pea mo ʻetau polokalama netiueka ʻIkale Vākai. Tapu atu pea mo ʻEna ʻAfifio, ko e Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu atu pea mo e Tama Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā e houʻeiki e fonua. Tapu atu pea mo e ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā, kae ʻumaʻā foki e Sea e Fale Alea, kae ʻumaʻā e houʻeiki fakafofonga Fale Alea. Tapu atu pea mo e kau palesiteni ʻo e ngaahi siasi, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau hono kotoa pē. Tapu atu ki he kau tauhi fonua, kae ʻumaʻā siʻi kau matāpule. Tapu atu ki he kau pule fakavahe, kae ʻumaʻā e ʻōfisa kolo. ʻE aofaki atu e tala fakatapu ʻa e netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi, telia ʻa e Tonga kotokotoa pē, ʻoku mou fanongo mai ʻi ha fonua pē ʻi māmani, ʻi heʻetau polokalama pea mo e netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi, pea mei he letiō, mītia, Vipon Media, ʻa Sylvester Tonga mei ʻOkalani, Nuʻusila. ʻOku mau fiefia maʻu ai pē ʻi he faingamālie ʻoku tau maʻu, ke tau kau fakataha ai pea mo e kau fakafofonga Fale Alea, ʻoku mau fokoutua ʻi ʻAmelika ni, ʻoku nau pole foki ke nau fakafofongaʻi ʻa Tonga ʻi he fili Fale Alea, ke nau foki atu mo e ngaahi taumuʻa ngāue ke langa ʻaki e fonua. ʻOku tau fiefia ʻetau kau fakataha pea mo Tēvita Ngaloʻafe Toafa, ʻi he faingamālie ʻo e efiafi ni, ʻoku ou fakaʻamu ke tuku e taimi kia Tēvita Ngaloʻafe Toafa, ke ne fofola e fala kae fai e tālanga pea mo e netiueka ʻIkale Vākai ʻUnivēsi, ke tau hoko atu mei ai. Mālō ʻaupito Tēvita. Fakamālō atu ʻaupito Maʻumalanga. Pea ʻoku te kole ke te hūfanga atu muʻa he tala aofaki kuo aofaki, kae hoko atu e fatongia ʻo fekauʻaki pea mo e fakamafola ʻo e efiafi ko eni. Pea mei he ʻIkale Vākai ʻo e ʻUnivēsi, pea mo e taumuʻa tulitulifua ʻa e kau tangata ʻoku feinga atu ke ō ki he fili Fale Alea ʻi Tonga, neongo ʻoku ʻikai ke mahino pe ʻe lava atu pe ʻikai. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ke taʻetuʻu ʻaliaki ai ʻa e fakaʻamu mo e tuʻu ʻamanaki ʻi he leleiʻanga ko Tonga, ka ko e ʻOtua. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki he mātanga naʻa ʻi ai ha meʻa te u fua ʻaki he efiafi ko eni, ʻe fepaki pea mo hoʻomou fakakaukau, pea mo hoʻomou fakafuofua. Ka te u hūfanga atu ʻi he fakatauʻatāina ne fai he ʻuluaki fā. Kae tukuange muʻa ki he longutu tuʻa ni, ke haʻaki ʻa ʻeku mānava tui, ki he uho ʻo Tonga. ʻOku tui e motuʻa ni, ko e natula tui ʻOtua, mo e natula falala ʻOtua ko ē ʻa e kakai ʻo Tonga. Naʻe ʻikai ke makatuʻunga ia ʻi he kau ʻomi lotu pe ko e kau faifekau misinale. Ka naʻe makatuʻunga ʻa e foʻi fakakaukau ʻo e ʻOtua ʻi he ʻikai ke sola ia mo foʻou pe tuʻu ʻo hangē ʻoku taʻeʻiloa e ʻOtua ki Tonga. Naʻe ʻosi natula tui ʻOtua pē ʻa Tonga ia kimuʻa pea toki tūʻuta mai e kau misinale. Pea ʻe tatau ai pē pe ko e hā e faʻahinga ʻotua. ka ko e faʻahinga ʻulungaanga mo e natula falala ki he ʻOtua, naʻe ʻosi nofo pē ia ʻi he kakai. Naʻe ʻosi ʻi he loto pē ia mo e ʻatamai ʻo e Tonga, ʻa e ʻi ai ko ē ʻa e ʻOtua, pea mo ʻene felāveʻi mo e moʻui ko ē ʻa e tangata mo e fefine Tonga, pea naʻa mo e fonua fakalūkufua. Ko e tala ia ʻo Tonga, pea ko hotau tala ia. Tokua naʻa tau haʻu mei langi. Ko e fānau tautolu ʻa e ʻOtua. Ko hotau pule ko e ʻOtua. Ko hotau tauhi ko e ʻOtua. Ko hotau tataki ko e ʻOtua. Ko hotau fakaʻutoʻuta ko e ʻOtua. Pea ko ʻetau meʻa kotoa pē ko e ʻOtua ʻi Tonga. Pea neongo kuo tokolahi hano fakaʻikaiʻi pea fakaangaʻi mo fakasikakaʻi ʻa e tui ni, ʻo pehē ko e fananga pea ʻoku loi mo hala. Ka ko e meʻa mahuʻinga ia ki ha fonua, ʻa e ʻi ai hano ngaahi talanoa ke faiʻanga fakamaʻunga mo ha fatufatunga fakaʻulungaanga ke tala maluʻaki ha nofo ha kakai ʻo ha fonua. ʻOku ou tui naʻe aʻusia ʻe Tupou ʻUluaki ʻa e mahino ʻo e ʻOtua, pea ʻoku fotu ia ʻi heʻene ngaahi maʻimoa. That the idea of God, of a greater being, of a purpose beyond life itself, to be of fundamental importance to our humanity. Mou kātaki pē he ʻoku ngāueʻaki e lea fakapapālangi, ka ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e kāinga Tonga ʻe kiʻi mahino ange kiate kinautolu ʻi heʻeku ngāueʻaki e lea ko ia. Pea naʻe makatuʻunga heni ʻa e aʻusia ko ia ʻa e ʻUluaki Fā, ʻo fekauʻaki pea mo e taetaea, falalaʻanga, tauhi mo e malumelie ʻa e ʻOtua. ʻO tupunga ai ʻene hiki ai, ʻo ne hiki hake ai e fonua ʻaki ʻa ʻene taumuʻa, ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Ke hoko ia ko e fono tapu mo e alangavaka fakapolitikale, mo e moheʻanga taula hotau fonua ko Tonga. Ke lauikuonga ʻo fai atu ke tuputupuʻa. ʻO makatuʻunga ʻi heʻene tui ki he ʻOtua ko ʻElohimi, Sihova mo Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻilo foʻou ia naʻe toki hake mai mo e kau ʻomi lotu. Ka ʻoku hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ka ne ʻosi ʻafio pē ʻa Tonga ia, pea mo e tui ki he ʻOtua, kimuʻa pea toki tūʻuta mai ʻa e kau ʻomi lotu folofola. Pea ʻoku ʻikai haʻaku teitei veiveiua ʻaʻaku ki he taku tuʻutuʻuni ko ia. Ko hotau taufatunga ia, ke afuhia ʻOtua ʻa e ngaahi vāʻitaki, angi mo e fakalele tuʻutuʻuni kotoa pē he kiʻi puleʻanga ni. Pea ʻoku ou tui ko e ui ia mo e pole kia kinautolu ʻe fili mo ala nima ʻaki hono fakakaukauʻi mo puleʻi ʻa e fonua, ke mou lā mākona mo tahi melie ʻaki ʻa e ʻOtua ʻi hoʻomou fua fatongia. Pea ko e kiʻi hala kinikini ia ʻo fekauʻaki mo e ʻaneafi, mo e fakaʻānaua ko ē ʻa e ʻIkale Vākai. Ka tau vakai ange ki he ʻaho ni. Ko e talu eni mei hono tali tāmatepuluʻi mo tui pulupuluʻi ʻe Tonga ʻa e faʻahinga tui fakapolitikale fakatemokalati, mo e hangē ʻoku fotu kafukafu pē ʻa e ʻīmisi ʻo e ʻOtua pea mo hono mālohi he langi ʻo Tonga. He ʻoku tui ʻa e motuʻa ni kapau naʻe pehē, Pea mei he ʻotua ʻa e politikale temokalati, ko e pehē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha takatuʻu mo ha vākē ʻi he fonua. Pea ʻikai ke pehē ke ʻi ai ha fuʻu māvahevahe ʻe fuʻu eʻa, pehē fau. Pea ʻoku hangē ʻoku tuʻu holofa ʻa e ngaahi fale mo e ngaahi fakapalepale fakapolitikale ʻo hotau fonua. Ne u ʻosi lave pē au kimuʻa ʻo fekauʻaki mo e politikale. Ko e politikale, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku kovi. Ko e meʻa ia ʻoku fakaʻotua. He ko e ʻuluaki politikale ʻo e māmani ʻoku tau ʻi ai, ko e ʻOtua naʻa ne kamata. ʻI hono faʻufaʻu ha faʻahinga founga, he ʻoku ne ʻilo kuo pau ke ʻi ai ʻi māmani ʻa ʻene fānau. Pea kuo pau pē ke ʻi ai e faʻahinga fatunga pule ke puleʻi ai ʻa kinautolu. Pea ko e politikale ko ia ʻa e ʻOtua, hotau ʻOtua ko ia, ʻa ia ko ē ʻoku tui ki ai e Tonga. Naʻe taha pē. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha faʻahi ia ai. Naʻe taha pē. Pea ko e ʻOtua pē naʻe ange ai. Pea ko e taliui naʻe taliui ʻa ʻene fānau pe ko hono kakai ki he ʻOtua. Ne teʻeki ai ha taimi ia ke fakaʻatā ʻe he politikale maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ke taliui ʻa e ʻOtua ki heʻene fānau pe ko e kakai. Kae tālunga ʻa e hū hake ko ē ʻa Lusefā, ʻo ne fai e fakaanga ki he politikale ko ia. Pea hangē leva ai ʻoku tuʻu ua. Pea meia Lusefā ʻo aʻu mai ki Tonga he ʻaho ni, ko e tukufakaholo ia ʻo e fakaanga mo e fakafepaki. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu au ki he kau temokalati. ʻOku ʻikai ko ha foʻui eni ia ʻomoutolu. Ko e foʻui eni ia ʻo e tūtuuʻi tenga kovi ko ia. Pea ko hono pango kuo tali ia ʻe he tangata ke tuʻu ia ai ʻo fehangahangai pea mo e politikale ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko ē naʻe faʻu ko hono ʻuhinga, ko e lelei lūkufua ko ē ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko hono ola pē ʻona ia, ʻa ia ʻoku tau sio ki ai he ngaahi ʻaho ni. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau mātā ai hotau puleʻanga, kuo ʻosi he hengangataʻa ʻaupito e ʻomi e faingofua ia ki ai. Ko hono ʻuhinga kuo tau fuʻu fāʻofua ʻi he faʻahinga tui ko ia, ko hono ʻuhinga ko e holi mo e oʻi ʻa e loto fakaetangata. Pea ko e meʻa leva ʻoku hoko ʻi he tuʻunga pehē, ʻoku ou tui kapau te u fakaikiiki atu ʻo e fuʻu fuoloa. Ka te u lava pē ke ʻomi pē hotau kiʻi puleʻanga ke tau sio pē ki ai. Pea ʻoku hoko pē he ngaahi puleʻanga lalahi. ʻA e fai e meʻa ʻoku ui ko e fefusiʻaki ʻa e hele pulu mo e hele kalava. Pea ko hono ʻuhinga pē ʻoku fai e hele pulu mo e hele kalava ʻi he puleʻanga. Ko hono ʻuhinga pē ko e foʻi meʻa pē taha. Ko e ongoʻi ko ē he tangata e mahuʻinga hono kita, pea mo hoto mahuʻinga. Pea koeʻuhi ko e ongo foʻi ʻelemēniti ko ia ʻe ua ko hono fakamahuʻingaʻi ʻe au ʻa hoku mahuʻinga, pea mo hoku kita, ʻoku tupu ai e fakavahavahaʻa. Pea ko e taimi ko ē ʻoku fai e fakavahavahaʻa mo e feʻauʻauhi, ʻoku fai ai e fekoloʻaki, pea langa ai ʻa e fakafāfāʻi, pea hangē ʻi he kuonga ko eni ʻoku ʻiloaʻaki ko e ngaahi paati. Pea ʻoku ou tui pē au ia, ʻoku ʻikai ko ha natula melino ʻa e fakafāfāʻi. He taumaiā ʻe lava ʻe ha taha ia ke toʻo hotau human nature, he taimi ko ē ʻoku tau ngāueʻaki ai e faʻahinga founga ko eni. Ko e lahi taha ʻe afuhia tamaki ʻa ʻetau ngaahi fai tuʻutuʻuni kotoa pē. Ko e meʻa faingataʻa ʻaupito ʻa e feʻauʻauhi koeʻuhi ko e tulia e ngei, hoto kita, mo hoto mahuʻinga. Kae tautautefito ʻi ha faʻahinga system ʻoku based ʻi he sio ʻa e kakai. Pea ʻoku hangē leva ʻoku ne hanga ʻo fakalele moʻuiʻi ʻa e tauʻaki tangata, ko hono ʻuhinga ke ʻoua naʻa toe laka hake ha taha ʻi ha taha. Pea ʻi he tuʻunga fakatemokalati, in order to gain significance, one party must first become greater than the other. Ko e meʻa pē hoko ia. ʻOku feʻauʻauhi ʻa e tafaʻaki kotoa pē, pe ko hai ia ʻoku māʻolunga ange, ko hai ia ʻoku sai ange, ko hai ia ʻoku māʻolunga ange. Kae hili ia, ko e kakai kotoa pē ʻa e fonua, pea ʻoku nau ʻaonga kotoa pē. ʻI he taimi ko eni, ʻoku ʻi ai e kakai ia ʻoku mahuʻinga ange, pea ʻoku ʻi ai e kakai tatau pē, ʻoku ʻikai ke nau mahuʻinga tatau, ʻoku nau toe kiʻi māʻulalo ange ai. ʻOku hanga ʻe he ngaahi ʻā vahevahe pehē ʻo holoki ʻa e mahuʻinga, pea mo e tuʻunga langilangi ʻo e faʻahinga ʻo e tangata, ʻa ia naʻe faʻu ko ē ʻe he ʻOtua. ʻOku ou feinga pē ke u hanga ʻo kiʻi fakapapālangiʻi atu ʻa e kiʻi konga ko ia, ʻo fekauʻaki, ko e ʻuhinga pē ke mahino ki ha niʻihi. Pea ʻoku lava leva ke tau sio, as a human being, we strive and struggle constantly searching for our own importance, trying to find our significance and worth. Wouldn't it better speak more of our significance if our lives had been purposed in advance and our deeds affects not only ourselves but the next generation? Ko e hā leva, ko e ʻuhinga ʻoku lave pehē, he ʻoku ʻi ai e faʻahinga fōtunga, pea ʻoku ʻi ai e faʻahinga liliu lanu ʻoku hoko ki he kakai kuo fili ki heʻetau Fale Alea, pea taki ʻi hotau puleʻanga. ʻOku mahuʻinga ange kia kinautolu ʻa ʻenau fai fatongia ko e ʻuhinga ko honau kita, ʻi he mahuʻinga ʻo ʻenau fatongia, ko hono ʻuhinga ko e lelei mo e langilangiʻia ʻa e kahaʻu pea mo hotau fonua. Pea ko ʻenau ngāue tāumaʻu ia ke tulia e ngaahi teke ʻoku ne tala honau mahuʻinga ke tohoakiʻi e fakaʻapaʻapa ʻa e tangata. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoku moloki hifo ʻa e hōifua mai ko ē ʻa e ʻOtua. ʻI heʻeku sio ki he fua fatongia mo e falalaʻanga ko eni ʻoku ʻi he kakai ko eni, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga taha kiate kitautolu. Ko ʻetau hanga ʻo fakasiosio pe ʻo filifili ha kakai ke nau ongoʻi e meʻa ko eni. Meʻa ni ʻoku ʻikai ko e langilangi ia hotau kita, pea mo e fita, mo e lavameʻa ʻa e siʻi tuʻunga finemātuʻa ʻi he fale. Ka ko e fanāfotu ʻa e ola lelei ʻenau fua fatongia ʻi he kahaʻu ʻo e fonua, pea mo e lelei fakalūkufua ʻa Tonga. Ko e pole ia kia kinautolu ʻoku ʻamanaki ke tau fili ʻe kāinga Tonga. Kae kehe, ʻoku ʻi ai e faʻahinga palopalema ʻoku vakai ki ai e motuʻa ni, ʻe fehangahangai mo e kakai kuo tau fili, ʻa ia ʻoku ʻikai ke nau ʻi he loto fale kinautolu. Ka ʻoku nau taka holo ʻi tuʻa, ka ko honau mālohi ko ē kia kinautolu kuo fili ke ngāue ʻi loto fale, ʻoku fuʻu fakalilifu pea ʻoku fuʻu fakatuʻutāmaki. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku ou fanongo ʻoku ui ko e kau ʻenisinia. ʻOku ou fakatokanga atu ki he kakai Tonga kotoa pē, ʻoku kiʻi fakatuʻutāmaki ʻa e kakai ko ia. He ko e tefitoʻi ngāue ʻa e kau ʻenisinia, ko ʻenau ngāueʻaki hotau kau fakafofonga, ko hono ʻuhinga ko ʻenau ngaahi fiemaʻu, pea mo ha ngaahi monū ke fakaʻaiʻaiʻaki ʻa kinautolu ʻoku nau fua e fatongia. Pea ʻoku lelei pē kau ʻenisinia ia, Kapau naʻa nau engineer, ʻi he faʻahinga engineer ko ē ʻa e ʻOtua. ʻE, mālō. Ko Tēvita ʻoku mate motu ʻene laine ʻanai. Vaivai mahalo naʻe motu ʻene telefoni. ʻOi, ko e kāinga, kau fakamolemole atu koeʻuhi pē naʻe maumau fakatekinikale ʻi he ngaahi meʻangāue ʻoku mau fakaʻaongaʻi. ʻOku ʻi ai pē fakamoʻoni ki he fakatalanoa ʻoku fai ʻe Tēvita. Ko e taimi ko ē te tau fakaʻotua ai, ʻe ʻikai ke tau fakafalala koeʻuhi ko e pehē ko e meʻa ko ē ʻoku tokolahi ko e meʻa ia ʻoku tonu. ʻOku tau tui foki ko e meʻa ko ē ʻoku tonu, ko e meʻa pē ia ʻoku fakaʻotua mo fakaKalaisi. ʻI he taimi ko ē te tau taliui ai ki he ngaahi fokotuʻutuʻu ko ia, ʻoku ʻotomētiki pē feʻofoʻofani ai ʻa e fonua, pea mo fakalakalaka fakaʻekonōmika, pea lelei ange e ako, pea ʻe siʻisiʻi ange e ngaahi faihia, pea mo e kau faingataʻa ko ē felāveʻi mo e drugs he fonua. Ko ia ʻoku mahuʻinga ke mou fili ʻa e kakai ʻoku falala ʻOtua, ʻo moʻui fakaʻotua, pea ko e poto ʻoku nau maʻu, ʻoku fakafalala ia mei he ngaahi fakahā ʻa e Laumālie. Koeʻuhi he ko e ngaahi poto ia naʻe falala ki ai ʻa e ʻuluaki fā, pea mo ha taki fonua pē ʻoku fakatuʻumālie ai ʻa e fonua ko ia, pea fakaʻotua ʻenau taki. Ko ia ai ʻoku tau fiefia pē ʻi he maʻu ha kau tangata loto māʻulalo ke nau hiki atu mei ʻAmelika ni, ke fili mei Tonga. Hangē ko Faleʻaisi Vaea Tangitauki Niuatahapito, kau maʻa Mateitalo Mahuʻinga ki Tongatapu 7, Siua Taufa ki Haʻapai 13. ʻA pehē foki ʻa Haʻunga Finau Kioa ki Vavaʻu 16, Willis ʻUnga ki Vavaʻu 14, mo Sione Sitake ki Haʻapai 12. Neongo ko e konga siʻi eni ʻo e kau fakafofonga ʻoku nau fakaʻamu ke nau kau atu, ka ʻoku mau fakaʻamu pē ke ʻoange faingamālie ke nau lea, ke mou fanongo mai ki ai, pea meʻa mai ki ai houʻeiki. Ka ʻoku ou tuku e faingamālie kia Talo ke ne kamata atu ʻene fakatalanoa ʻi he efiafi ni, pea tau toki hoko atu mei ai. Mālō Talo. Kole pē ke u hūfanga atu ai pē ʻi he ngaahi fakatapu. Ko ʻene aoniu ʻa e polokalama ʻi he efiafi ni. ʻAtā muʻa te au ke u lave atu pē kitautolu, houʻeiki mo e kāinga Tonga, ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fakahoko atu foki heni ʻoku mau kei ngāue pē, pea mo e ʻamanaki ke lava ko ia ke mau aʻu atu ki Tonga, ki he toʻu fili ko ia ʻo e 2021. ʻI he lipooti fakamuimui ʻa ia ʻoku ou fakaʻamu ke ʻoatu ʻi he efiafi ni, ʻa ia kuo ʻomi pea mei he ʻōfisi ʻo e Konisela Tonga ko ia ʻi San Francisco. Ko e tuʻu ko ē ʻi he ʻaho ni ʻoku tuʻu taʻemahino pē ʻa e taimi ʻa ia ʻe toki fakaava ai ʻa e fefolauʻaki pea mei Fisi ki Tonga. ʻA ia ʻi he taimi ni neongo ne ʻosi totongi ʻemau ngaahi tikite ko ia ke mau fou atu ki Fisi, pea toki hoko atu pea mei ai ki Tonga ʻi he ʻosi ko ia ʻa e quarantine ʻi Fisi. Ka ʻi he ʻaho ni ʻoku lolotonga ngāue leva ʻa e ʻōfisi ʻo e Konisela ke sio naʻa lava ʻi ai haʻamau faingamālie ke fou ko ia ʻi Nuʻusila. ʻI he taimi tatau ʻo kapau leva ʻe ava mai ʻa Fisi, ʻi he ngaahi taimi vave ni ʻo aʻu ki Siulai, ʻa ia kuo pau leva ke mau folau atu ki Fisi, ʻo quarantine ai pea mau ʻalu pea mei ai ki Tonga. Ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomi kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he efiafi ni, ʻe pehē ki he ope. ʻOku kei tuʻu hoko ai pē ʻa e ngāue ko ia ʻa kimautolu mo kitautolu ko ia ʻi he network ʻo e ʻIkale Vākai ʻi he ʻUnivēsiti. ʻO hangē ko ia ko e ngaahi lipooti ne tuku atu kimuʻa, ʻo fekauʻaki pea mo e ʻapiako ko eni kuo nau fiemālie ke nau tokoniʻi ʻetau fānau ako ke ʻomi pea mei Tonga, ke nau haʻu ʻo ako ʻi ʻAmelika ni. ʻA ia ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ha fakataha pea ko ha konifelenisi ʻa ʻetau network ʻIkale Vākai ʻa e fakahoko ia ʻi Salt Lake City. Pea ko e taha ʻo e ngaahi ʻū tefito mahuʻinga ʻo e fakataha ko eni, ʻoku fekauʻaki fakahangatonu ia pea mo e ʻapiako ko ia ʻa ia ʻoku nau tali ʻa ʻetau kole ko eni. ʻOku nau hanga leva ʻo ʻomai ʻa e dean ko ia ʻo e ʻapiako ke ʻi heni ʻi he fakataha ko ia ʻi he ʻaho Pulelulu, ko e ʻaho 30 ʻo Sune, ʻi ha meimei ko ha uike ʻe tolu pea mei he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ke lava ke fakatalanoa eni, ke maʻu ʻa e femahinoʻaki pea mo e kakai ko ia ʻo muli ni. Ko e mahuʻinga foki ʻo e feʻiloaki ko eni, ke lava ke ʻoatu ki he kakai fakahangatonu ʻa e faingamālie ko eni ʻoku nau ʻomai, pea mo e palōmesi ko ia ʻa ia ʻoku nau fakaʻamu ke nau fakahoko ki heʻetau fānau, ʻa ia ʻoku nau lava ke fakangaloko ʻa e ngaahi requirements ko ia ko ē ki he haʻu ʻetau fānau ʻi he taimi tatau, ʻoku nau lava foki ke nau poleʻi, ke nau tokoniʻi ʻa e kiʻi tamasiʻi mo e kiʻi taʻahine ako kotokotoa pē ke lelei taha, ke lava ʻo aʻusia ʻa ʻene taumuʻa ako fakaʻatamai ʻi he lolotonga ko ia ʻene ʻi he ʻapiako. Fakatokangaʻi ange, ʻoku fakamahino mai pē ʻe he ʻapiako ko eni, ko e meʻa ia ʻa ia ʻoku nau pule ki ai. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke nau malava ke fakangaloku ʻa e ngaahi ʻū requirements ko ē fekauʻaki pea mo e immigration ko ē ʻa ʻAmelika ni. ʻA ia ko e fatongia ko eni, ʻoku toe fakafoki mai pē ia kia kitautolu. ʻIkai ke ngata pē ʻi he fakakakato heʻetau fānau, pea mo e kau fakafofonga ʻo ʻetau network pē mei Tonga e ngaahi ʻū fiemaʻu ko ia, ka ʻoku fiemaʻu foki pea mo ʻetau kau sponsor ʻi ʻAmelika ni, pea mei he ngaahi fāmili. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻe toe fai pē mo e kole tokoni ki ha taha pē ʻi he kau papālangi, pe ko ha taha muli ʻi ʻAmelika ni pē, ʻi mei ha fonua muli pē, ko e ʻuhinga ke lava ke fakamalava ʻaki, mo fakakakato ʻaki ʻa e ngaahi ʻū fiemaʻu ko eni, hangē ko ē ko hono sponsor ʻetau fānau, ki he ngaahi ʻū fiemaʻu ko ē immigration ni ke lava ke nau haʻu. Ko e ngaahi taumuʻa eni, ʻa ia ʻoku mau fakaʻamu ke hoko atu ki ai ʻa ʻetau ngāue, pea ko e ngaahi taumuʻa ngāue ko eni, ʻoku ʻikai ke toe tuku, ke toe tuʻu ia, ʻo tatau ai pē. ʻA ia ʻoku mau ʻamanaki pē foki ke hokohoko atu ʻetau ngāue, ke malava ke ʻi Tonga ʻa e Konisela ʻAmelika. ʻI he taimi tatau, tau taumuʻa ʻaki foki ke lava ke fakatafoki mai ʻa Tonga ki ʻAmelika ni. Pea mo e tau fakaʻamu, mo e fakaʻānaua ʻe lava ke tau ngāue mo tuʻu fakataha ke taʻaki fuʻu ʻa e Konisela ko ia ʻo Siaina pea mei Tonga. Ko e ʻuhinga foki, he ko e tefito eni ʻi Tonga, ʻo Siaina, ʻa ia ko e kominiusi ia, ʻa ia ko ē ʻoku nau hanga puleʻi ʻa e kakai ʻo e fonua ko ē ko Siaina. Fakatokangaʻi ange ʻoku ou fakaʻamu ke mahino ʻaupito ʻaupito heni. ʻOku ʻikai ke tau laulanu ki hotau kakai ko eni ko e kau Siaina. Ka ʻoku ʻikai ke tau fiemaʻu ke ʻi Tonga ʻa e vaʻa ko ia ʻo e kominiusi, ʻa ia ʻoku nau puleʻi ʻa Siaina, ʻa ia ʻoku nau hoko ko e palopalema, pea ʻoku ʻi ai pea mo ʻenau ʻāsenita, fakapulipuli ʻa kinautolu, ʻe uesia ai hotau fonua, ʻo kapau he ʻikai ke tau fai leva, ʻo fai ha ngāue ki ai ʻi he taimi ni. ʻI he taimi tatau, kuo pau ke tau tuʻu fakataha mo ngāue fakataha. Ke totongi hotau moʻua ko ē ki Siaina, ko e ʻuhinga ke lava ke tau tuʻu tauʻatāina, ʻo fakahoko ʻa hono tekeʻi ko eni ʻo Siaina, pea mei Tonga. Ko e ngaahi ʻū taumuʻa ngāue ko eni, houʻeiki mo e kāinga Tonga. Kuo pau ke tau ngāue fakataha ki ai, kuo pau ke tau tuʻu fakataha, pea kuo pau ke mau ʻomi ʻa e ngaahi ʻū alea ko eni ʻo ʻomi ia ki hoʻomou tokanga, ke lava ke ʻomi hoʻomou ngaahi poupou, ke fakaivia ʻaki ʻa e ngaahi fakafounga ko eni ke lava ke fakahoko ʻaki ʻa e ngaahi taumuʻa ngāue ko eni. ʻOku ou tui ko e fakatalanoa ko eni ʻoku ou fakahoko atu he efiafi ni, ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke kau ia ʻi hoʻo talanoa pea mo ho loto. ʻI he taimi tatau, ʻi he fakaʻosinga ʻo e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke fakahoko kiate kitautolu, houʻeiki mo e kāinga Tonga. Pea pehē kiate kitautolu ʻa ē ʻoku tau ʻi he ngaahi fonua muli. ʻA e mahuʻinga ko ia ʻo ʻemau fakatalanoa atu kiate kimoutolu, ʻi he taimi ke mou lea ai ki homou ngaahi kāinga ʻi Tonga. Mou hanga muʻa ʻo kole kiate kinautolu, ke nau fili ʻa kimautolu, ʻa ia ʻoku mau ʻalu atu pea mei muli ni, ko e ʻuhinga he ʻi ai ʻa ʻene tokoni lahi ki hono kakeʻi, pea mo hono hākeakiʻi hotau fonua. Ko ia e kiʻi fakahohaʻa ʻoku ou fakaʻamu ke fakahoko he efiafi ni kiate kitautolu, leveleva e malanga kau tatau atu. ʻA malanga ko ē, ko ena kuo ʻosi e. Silivesitā, fakamolemole ʻoku ʻoatu ʻeku lea taimi ni. Ko ia. ʻIo, kuo ongo mai, Mama. Fakamālō ʻaupito ʻaupito kia Mateitalo mahuʻinga ʻi he fakatalanoa ko ia, houʻeiki pea mo e kāinga, ʻoku ʻikai ke puli ʻiate kimoutolu ʻa e taumuʻa ʻa e Netiueka ʻIkale Vakai ke ngāue fakataha pea mo e puleʻanga ʻi he tuʻunga ko eni ko ē ʻo e feinga ke folau atu ki he fili fakafofonga. Kae ʻumaʻā foki hono feingaʻi mai ke ʻomai ʻetau fānau ke akoʻi kinautolu ʻi ʻAmelika ni pea tokoni ki he ngaahi fāmili, kae ʻumaʻā foki hono langa hake ʻo e tuʻunga fakaako mo e tuʻunga fakaʻekonōmika ʻo e fonua. Ka ʻi he faingamālie ko eni ʻoku tau fiefia ke tuku e taimi kia Fale ʻAisi pea mo e vīsone pea mo e palani ki Niua 17. Ko e Fale ʻAisi faingamālie ko eni. Kole pē ke u hūfanga atu pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā ke u kau atu ʻi he polokalama. Ko e hangē ko e meʻa ʻoku lau ki ai ʻa Talo. Ko ʻetau nofo ko eni, ko e nofo pē ʻo fakaongo. Ko e hā e meʻa ʻe hoko. Ko e Ko e sio ko ē ki he, te u kiʻi ʻuluaki lave ki he fili ko eni Fale Alea. ʻOku ou fakaʻamu ke mātuʻaki mahino pea pau ʻa e foʻi sea ʻe tolu. Sea ʻe taha mei Nuʻusila, sea ʻe taha mei ʻAositelēlia, sea ʻe taha mei ʻAmelika. ʻOku ʻikai ke toe fehuʻia ia. Pau ke ʻi ai ʻena ongo foʻi toko tolu ʻa e kau tama ko eni he taʻu. Ke fili, ke ʻalu ki Fale Alea. Ko e kau structure eni ʻo e puleʻanga Tonga ʻi he hala fakakavakava mei Kenipela, mei Niu ʻIoke, pea mo Auckland. Ko e ngaahi taulanga eni ko ē ʻo māmani. Pea ʻoku tonu ke ʻi ai ʻa e kau tama mei Tonga. Foʻi meʻa ʻe taha. ʻOku tonu ke ʻi ai ha toko ua ʻi he kakai fefine. ʻOua ʻe toe ʻai ʻo ʻomai kakai fefine ʻo mix mo e fili e kakai tangata. Mātuʻaki mahino ki he kakai fefine, ʻoku ʻi ai ʻenau foʻi sea ʻanautolu ʻe ua. ʻE ʻi ai ʻenau fefine toko ua pau ke hū ki Fale Alea. Ko e foʻi meʻa ia ʻoku ou sio ki ai. ʻOku ou fakaʻamu mai ke tekeʻi e foʻi meʻa ko ia ke pass. Taʻu kotoa ʻoku ʻi ai tautolu, taʻu kotoa ʻoku ʻi ai toko ua kakai fefine. Nau hū ki Fale Alea. Ko e foʻi meʻa ko ia ʻoku ou fakaʻamu ke hoko, pea hoko he vave taha. He taʻu kahaʻu. Ko e tuʻu ko eni he taimi ni, ʻemau tuʻu ko eni, ʻoku tuʻu taʻepau pe te mau lele, pe te mau lava atu pe ʻikai. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke hoko, ke hoko e foʻi meʻa ko eni. Ko e meʻa ko ē ki he fehuʻi ko ē pehē mai ke, ha ko e palani ki Niua. Ko e ongo Niua kuo ʻosi maau ʻa e ʻū meʻa kātoa kātoa. Maau e meʻa kotoa ia ki ai. Ki he, ko e hangē ko eni ko e meʻa ʻe taha naʻa ku toki fakatonga hifo. ʻOku ʻi Niua e faʻahinga maka koloa. Faʻahinga maka koloa ko e maka hunu. Ko e faʻahinga maka eni ʻoku mahuʻinga, he ko e maka ko eni forever and ever, ʻāmeni, ʻi ho fale, pe ko e hala puleʻanga, pe ko e hā meʻa pē mix pea mo e sima. ʻIkai toe ʻauha ia. Ko e toki hāʻele mai pē Sīsū ʻo laiki e ʻū meʻa ko eni. Ko e tuʻu ko ē maka hunu ia, ʻoku tuʻu forever and ever. ʻĀmeni. ʻIkai ke ngata ai. Ko e tau ʻai ko ē hala ko ē ʻi Tonga. Fakapapau te tau fetuku mai maka mei Niua. Tau hanga fakatau e maka mei Niua. Ongo fonua. Ongo mo fonua ko ē. Kapau te tau ʻave ki ai ha 100 miliona ki hē, 100 miliona ki hē, ke mai ʻaki ʻenau maka, he ʻikai ke tau toe ngaohi hala tautolu. Ko e tau ngāueʻaki pē hala ko ia ʻa Niua, forever and ever, ʻāmeni. Ko e maka koloa ia, ko e koula ia. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻiloʻi ʻe tautolu e koula. Te tau nofo fakasio, fakasio, tā ko Niua ʻoku ʻi ai koula. Ka ʻoku ʻikai ke toe ʻo ia ʻo keli ki lalo, ʻoku tufi pē he matātahi ʻa e koula ko ē ʻa Niua. ʻO fetuku mai ia, fai ʻaki e langa fale, fai ʻaki e tanu hala. Ko e anga ia ki fokotuʻutuʻu. Ka hangē ko eni ko e ki Niua, ka hangē ko eni ko e tō e moli. Fakangofua Niua ia mo meʻa, ngaahi fonua mamaʻo pehē. Koeʻuhi ke fetuku mai siʻenau foʻi ʻakau, maʻu ai ʻenau moʻui. ʻĀpele, fekau ke nau tō e moli, tō e hā, tō e faina, tō e meʻa. Mo e hā fua, ʻuhi he maʻu ai e moʻui, pea maʻu ai mo e ʻekonomi ʻa Tonga. Ko e anga ia ʻeku kiʻi fokotuʻutuʻu. Ko e anga ia ʻeku kiʻi fakakaukau ki he ongo Niua. ʻOku ou sio, sio. Kapau ʻoku tau ʻalu, ʻalu atu pē eni ʻo toki ʻilo e koula mei Niua. Taʻe toe ʻi ai, mahalo ʻe ʻosi e māhina ʻe ua mei heni. Toe ʻi ai mo e ʻū koula ia ʻoku toe lahi ange, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tautolu ki ai. Ka te tau nofo ʻo vakili, vakili, ʻe faifai, ʻe maʻu pē koula he ʻataʻatā loa mei he ongo Niua. ʻO kapau te tau nofo, ʻi ai ha tangata lelei ki Niua. Ka ne taʻaki mai koula. Ko e taʻu eni ʻe fiha Niua. Taʻu eni ʻe fiha ʻenau siʻi faingataʻaʻia mo e tala mamaʻo mo e. ʻOsi ange ko ē, te tau ʻilo, tā ko e koula ʻoku ʻi Niua. He ongo Niua. ʻA e makahunu, ʻa e laimi, ʻa e hā mo e hā. Tau ō ʻo toli moli mei Nuʻusila mo meʻa. Tā ko ē ʻoku hake pē ʻa e ua ʻa Niua ia. Ko e taʻu eni ʻe fiha ngeau ʻenau nofo mo e laimi. Mo e ʻea, mo e climate ko ē ʻoku nau maʻu. Feʻunga, ka ʻikai ke tau nofo ke fakakaukau, ke ʻi ai ha tangata ke ne hanga ʻo fakakaukauʻi, ke taʻaki mai e koloa mo e koula ʻo e ongo Niua. Pea kapau ʻoku pehē e ongo Niua, pehē ai Haʻapai mo Vavaʻu, Niua mo Niua, kaeʻumaʻā ʻEua. Hangē ko e lotu ʻa e mātuʻa. Niua mo Niua, kaeʻumaʻā ʻEua. No? Tau ō ʻo fele pē mo fafa ʻa e ngaahi lelei, mo e ngaahi meʻa ʻe maʻu mei ai. Ka ʻoku ʻikai, ʻoku tau nofo sio kehe. Tau nofo pē ke toki ala pē ki he fuʻu tangai. Mahua mai. Pau ke tau ngāue, pau ke tau fakakaukau, ʻe tipeni mei he malanga ko ē naʻe tō. Mou fili ha tangata lelei. ʻOua ʻe ʻalu ʻo vīsone. ʻOua ʻe ʻalu ʻo lau matangi. Kakai ko ē ʻoku lau matangi. Oh no, ʻe ʻuha e ʻaho ni. Lau matangi fai mei fale. ʻE ʻuha e ʻaho ni. Ko e hā e ʻuhinga? He ʻoku fakapikopiko ʻe he ʻalu ʻo tō manioke. Nau pehē ʻe fale te kusi, ka ne ʻikai ke tale fini tō, hoki tō ʻalu ʻo tō haku mai, te kusi. Ka ne ʻikai ke ʻuha, siʻa ke matamata ʻuha. Tale fini mo tō, pea taʻe pehē pē ʻaneafi, pehē pē ʻaho ni, pehē mo e uike kuo ʻosi, ʻosi mo mai, ka ke nofo pē ʻo lau. ʻIkai, ko ongoʻi pē au ʻe tō e ʻuha he ʻaho ni. Sai? Ko e lau matangi fai fale ia. Hū ki tuʻa, fakakaukauʻi, mou fili ha tangata lelei ki Tonga. Ka fakalongolongo ʻa Tonga, pea ngāue ʻa Tonga, he ʻoku tau fehālaaki. Ko e ʻuhinga ko e ʻave ngaahi fuʻu ngeʻesi kapa ki loto. Mo ʻave ha meʻa ko ē ʻoku fonu, meʻa ko ē ʻoku fonu ʻoku fakalongolongo, ʻoku ngāue. Pea ʻoku ne hanga ʻo ueʻi e fonua, ʻoku ne ngaohi e fonua. Ka ko e ʻave ko ē ngaahi fuʻu ngeʻesi kapa ʻoku tangata ʻo, ko ʻene ʻoua naʻe ako lelei, naʻe ako ʻi Fisi. ʻA Fisi naʻa nau fakatau e paipa, naʻa fakatau atu ʻa Fisi fuʻu paipa, pea toe kaila atu ʻa Takapau, toe maha kiʻi meʻa, tolongi atu e fuʻu foʻi faʻo koula, pea ʻosi ai pē. Te tau ʻai e kakai naʻe ō ako ʻi Fisi, naʻe fakatau paipa ʻe Takapau. Leveleva e malanga kau tekeʻi atu. Ua atu. Mālō, Fale. Mālō atu ʻaupito, ʻaupito. Mālō, mālō, mālō. Mālō. Silivesitā, fakamolemole atu koeʻuhi ko ʻeku tuʻu atu pē mei malaʻe vakapuna ni. ʻOku hoko ai e ngaahi palopalema fakatekinikale ko eni he meʻangāue. Ka ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu ʻaupito, ʻaupito ki he fakafofonga ʻo Niua 17. Fakamolemole pē ʻoku ʻikai ke fuʻu ongo lelei mai ʻa e fakamatala ia, ka ʻoku ou tui ʻoku ongo mai pē ho laumālie, ka mo e fakaʻamu ke tokoni ki Tonga, kae ʻumaʻā foki e kāinga ʻo Niua 17. Silivesitā, ʻoku ou kole fakamolemole atu, kae tuku muʻa ʻa e taimi ke mou fakamāʻopoʻopo mai pē, pea toki fakamāʻopoʻopo pē ʻe Tēvita ʻetau polokalama he pō ni ka u afe atu au, koeʻuhi ko e hohaʻa pea mei he malaʻe vakapuna ʻo LA. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke Mālō ʻaupito, ʻoku ou tui mahalo ko e kāinga ko e Siʻi fetuʻutaki mai ʻa Malanga pē mei Malaʻe Vakapuna, pea ʻoku kiʻi motumotu e network pē mei ai, ka ʻoku ou tui ko e faingamālie ko eni. Ko e faingamālie ko eni kuo ne ʻomai ke ta hoko atu pē polokalama, pea kapau ʻe toki fakamāʻopoʻopo pē ʻe Tēvita Toafa e polokalama haʻane ʻosi e polokalama. Pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻetau toe aʻu mai ki he uike ni, ke fakahoko ʻetau polokalama ʻIkale Vākai he ʻUnivēsi, ʻofa pē ʻoku lelei e ngaahi meʻa kotoa pē, pea mei ʻapi na, mou fanongo lelei mai ki he ngaahi polokalama ko ia ʻoku fakahoko. Kae ʻoatu pē muʻa ke ʻoatu muʻa ha kiʻi fehuʻi pē ke tau talatalanoa atu ai, ʻi heʻene tuʻu foki he taimi ni, ko e hā e anga ʻa e vakai ki ai, ʻa e ʻIkale Vākai, ki he tuʻunga lolotonga ko ē ʻoku lolotonga ʻi ai ʻa Tonga. ʻOku kau eni ʻi he meʻa lahi ko ē naʻa ku kimuʻa ko ē ke tau fakaava ʻa e polokalama, ke fakahoko ʻetau polokalama, kei lele pē foki e Fale Alea, pea ko e aʻu ia e vouti, ki he vouti ko ia ʻa e minisitā ko ē ʻo e MOI, ʻa eni ko ē ko ʻOnopolo ʻAkosita Lavulavu, pea naʻe lea lahi ʻaupito e kau nōpele, e taha nōpele mei Haʻapai ki he Palēmia pea mo e Fakafofonga, ʻikai ke nau tali ke lau he Fakafofonga ʻe he minisitā ʻa ʻene vouti, ka naʻa nau pehē ko e ʻuhinga ko e moʻua ko ē ʻi he fakamaauʻanga. Ka ko e ngaahi meʻa ia ʻoku hoko he taimi ni ʻi Tonga, ko e hopo, ko e ngaahi meʻa kehekehe. Ka tau kamata ʻaki ʻe tautolu ia e ngaahi meʻa ko eni ʻoku mahuʻingaʻia ai ʻetau kau fakafofonga, he ʻoku ou tui ko e meʻa ia te nau fononga mo ia, ka tau toki aʻu pē ki ai he konga kimui ʻo e polokalama, kapau ʻe toe haʻatau taimi, tau toki talanoa atu ki he ngaahi ʻīsiu ʻoku ni ʻoku lolotonga hoko ko ē ʻi Tonga. Ko e konga ko eni ko ē ki he ako, ko e taha ia e meʻa mahuʻinga naʻe lave ki ai ʻa Talo, ko ʻetau ako, pea mo e faingamālie ako ko ia ʻi ʻAmelika na, ʻoku lava ke tokoniʻi ʻa e ako ʻi Tonga, ʻo fakatatau pē mo e tō folofola ko ē ʻa ʻEne ʻAfio. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni ko e fiemaʻu pē ia ʻe he kāinga ke fai ha vakai ki ai, ko e fie ʻilo ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni, kuo ʻosi aʻu, ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e alea mo e ako, ʻoku ngalingali pe kuo ʻosi fakapapauʻi ia, ʻe malava ia ke fakafolau ha kau ako pea mei Tonga ki ʻAmelika na ke nau hū ʻo ako, pe ʻoku kei teʻeki ke finalize ʻa e alea, ke tāpuni e alea ko ia. He ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito eni, ke ʻilo ki ai hotau kāinga, ko e ʻuhinga ko e mahuʻinga ko ia ʻo e ako, ke siʻi fakaakoʻi ʻa e kakai pea mei Tonga. Ko e kiʻi kole pē muʻa ke kita fakamaʻalaʻala mai e tafaʻaki ki he ako, ko e hā e tuʻunga kuo aʻu ki ai, kuo fakapapauʻi ʻe he ʻapiako, kuo faingamālie ke ngāueʻaki kinautolu, pe ʻoku kei fai pē alea, ko e ngaahi ʻai mo e visa, mo e ngaahi meʻa pehē, ki he kakai pea mo e fānau ako, ke nau folau ki ʻAmelika. Mālō ʻaupito. Kole Talo ke fakamaʻalaʻala mai muʻa e fehuʻi ko ia. ʻIo, Sylvester. Ko ia. ʻIo, mālō ʻaupito ʻIta. Ko e tuʻunga ko eni ʻa eni ʻoku ʻi ai ʻetau fetuʻutaki pea mo e ʻapiako, kuo ʻosi maau e meʻa kotokotoa, ʻa ia kuo ʻosi tuku mai ʻa e ʻū application ia kia Maʻumalanga pea mo Tēvita Toafa. ʻA ia ko e hoko ko eni he taimi ni, ʻoku ʻi ai leva ʻa e faʻufaʻu ki Tonga ko e ʻuhinga ke lava ke ʻave e ʻū application ko eni ke kamata leva ʻa hono fakafonu pea mo e apply ko ē ʻetau fānau ako pea mei Tonga. ʻA ia ke fakanounou pē ʻa e tali Sylvester, kuo ʻosi maau ʻaupito, ʻaupito kātoa ʻa e ʻū meʻa ia ko ē ki he ʻapiako. Ko ʻene hoko atu ko eni, ko e ʻoatu kātoa, ko e ʻoatu application ki Tonga ki he fānau ako, ke ʻomi ʻenau application ke nau fakafonu ʻo ʻomai, pea he taimi tatau ʻoku fai leva e sio, kuo pau ke nau fakahoko foki ʻa e sivi ko ē ʻoku ʻiloa ko e sivi TOEFL, ʻa ia ki he kau kuo ō mai ko ē ʻo ako ʻi ʻAmelika ni. Pea ko e sivi ko ia ʻoku fakahoko maʻu pē ia ʻi Liahona. ʻA ia kuo pau leva ke nau vakai, pea ʻe toe vakaiʻi pē mo ia ʻe he kōmiti ki Liahona ʻa e taimi ko ē ʻoku fakahoko ai ʻa e sivi TOEFL ko eni. Ko hai ʻoku lava ke haʻu ki ai ʻo fakahoko e sintōfolo ko eni, ko e taha ia e ngaahi requirement ʻa ē kuo pau ke ʻomai, ke fakahoko ʻaki hano fakakakato ko ia ʻo ʻenau application, ke nau haʻu ko ia ko ē ki he ʻapiako. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku mahuʻinga ʻaupito kiate au he efiafi ni, ʻoku ou fie tānaki atu ai. Naʻe fai foki ʻetau kole ki he ʻapiako ke nau tokoni ʻi he ke ʻi ai ha ngaahi ʻū nofoʻanga. Pea ko e ngaahi ʻū nofoʻanga ko ia, pe ko e ngaahi ʻapi ko ia, ʻoku tuʻu mai pē ia ʻo ofi ʻaupito, ʻaupito ki he ʻapiako, ke lava pē fānau kolosi hangatonu mai pē mo hono anga ko eni ki he ʻapiako. ʻA ia, mei he uike kuo ʻosi ne nau fakahoko mai, pea ʻomi pea mo e ʻū tā, ko ia ʻene ʻapi ʻe fā, pea naʻe fai pē kole kia kinautolu, ke nau hanga pē fai ʻa e ʻū alea ko eni. Pea mo kinautolu ʻa e ʻoku haʻanautolu ʻa e ngaahi ʻū ʻapi ko eni. ʻA ia ko e fakakaukau foki ʻe Sylvester. Ko ia. Ko e haʻu ko ē ʻa e fānau ʻo ō mai ko eni ki he ako, ʻoku lava ke nau ō mai pē ʻo nofo ʻi he ngaahi ʻū nofoʻanga ko eni, pea maʻamaʻa ʻaupito, ʻaupito. ʻO ʻikai ke toe ō ʻo nofo ʻi fale mohe, pea ʻi ai ʻoku lava ke mau hanga ʻe mautolu ko ē ʻa eni ʻi he kōmiti ko eni ʻa tautolu heni, ʻo sio ki he ngaahi ʻū ngāue te nau lava ke fakahoko, pea pehē foki, pea mo e ngaahi ʻū meʻa tokoni ko ē ke nau maʻu ha fiemālie mo ha mākona he ʻaho, houa ʻe 24, ko e ʻuhinga ke nau fiefia, pea tokoni ia ke nau focus ki heʻenau ako. Pea naʻa mau lava foki ko eni ki Missouri, naʻa mau ʻalu ai pea mo e tangata ʻoku ʻiloa ʻi ʻAmelika ni ko Elvis. ʻA ia ko e tangata eni ʻoku ne takai ʻi ʻAmelika ni, pea mo Kānata ʻi he ngaahi show ko eni. Pea ko e taha eni ʻa e tangata naʻa ne kau ki hono ʻohake ko ia ʻo e fānau ko ē ʻa tautolu naʻe ʻiloa ko eni ko e Jets. Pea ko e taha ia e ngaahi ʻuhinga naʻa mau kole ai ki he tokotaha ko eni ke kau mai ʻi he folau ko eni ki Missouri, ko e ʻuhinga ke ne sio ki ha ngaahi founga ʻe lava ke fakahoko ai ha ngaahi ʻū show ai, pea hangē ko ē ko ha ngaahi ʻū luʻau, ke lava ʻo tokoniʻi ʻa e ako ko ē ʻetau fānau. ʻA ia ko e tuʻu ko eni ʻoku fiefia ʻaupito ʻa Siliva ke tokoni ʻi he tafaʻaki ko eni, ka ko e kau eni ʻi he ngaahi meʻa lelei ʻaupito. Sylvester, ko e meʻa ko eni, ʻoku lava heni ke mosimosi mai ʻa e talēniti hotau kakai. Ko ia. Ke nau lava tokoniʻi ʻa e ngaahi ʻū fiemaʻu ko eni ki hono fakaakoʻi ʻetau fānau, ke maʻu heʻetau fānau ha fiemālie, hūfanga pē he fakatapu kau fakaʻaongaʻi e foʻi lea ko e havala. ʻOku nau toe ō mai ki he ʻapiako ʻo havala ʻenau fakakaukau, ʻi he fakakaukauʻi ʻe anga fēfē ʻa e maʻu hanau nofoʻanga. Fakakaukauʻi ʻe anga fēfē hono totongi ʻenau ako. Fakakaukauʻi ʻe anga fēfē ʻenau moʻui fakaʻaho, ʻa ʻenau meʻatokoni. Ko ia. Ko ia e fuʻu kakai talēniti ia mo e kakai ʻi hotau fonua ni ʻoku nau maʻu ha loto fie tokoni, pea ʻoku tau kole ʻa e ngaahi tokoni ko ia, ke ʻomi ʻenau ngaahi tokoni ko e ʻuhinga ke fataki ʻaki ʻa e ngāue mahuʻinga ko eni, kuo fai tokonia he ʻOtua maʻa ʻetau fānau ko ia ki Tonga. ʻOku ou tui Sylvester, ko e kiʻi fakamatala ia, fakaʻamu pē ʻoku tokoni atu ia ki he fakamaama ʻo e fiemaʻu ko ena. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻe Talo, ʻa e fakamaama ko ia, pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻi he fanongo hotau kāinga ki ai, pea ko e taha eni ha project mātuʻaki lelei pea mo mahuʻinga ʻaupito, ka ko e ako pea mo hono ʻoange ha faingamālie ke ʻoatu ʻa ʻa e kāinga ʻo fakaako ʻi ʻAmelika na. ʻOku ʻi ai nai ha faʻahinga tokolahi, kuo ʻosi ʻi ai ha kiʻi fakafuofua ki ai he taimi ni mei he Sylvester, kau toe kiʻi lave atu muʻa ai, ē? Ko ia. Kau toe kiʻi lave atu ai. Mālō, Talo. Ko e tokolahi. Ko ia. Ko e tokolahi hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku ke ʻomai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakangatangata ai. ʻA ia, ko e meʻa ko ē naʻe ʻoange kia kinautolu, ko e fānau ako ko ē ʻa ē ʻoku ʻosi pē mei Tonga he taʻu ko e toko 1000. Ko ia. ʻA ia ʻoku malava pē ke ʻomi ʻa e toko 1000 ko ia pe ko e hā pē tokolahi ʻa ē ʻoku tau lava ko ē ke ʻomai. Sai, ko e meʻa eni ko ē ʻoku tali he ʻapiako ʻi he ʻaho ni. ʻOku nau tali ʻa e ʻomai ko ē ʻa e fānau tāutaha. Fānau teʻeki mali. Ko e hoko atu ko eni naʻe toe fai pē kole ki ai ʻetau kōmiti. Ke lava ke tokoniʻi pē ʻoange pē pea mo e I-20 ke maʻu ha visa. ʻA e nautolu ko ē ʻa e kau fakamali, pea mo ʻenau fānau, ke nau haʻu ʻo ako. ʻO hangē pē ko e polokalama ko ia ʻoku fakahoko ko ē ʻe BYU ʻi Hauaiʻi. ʻA ia ʻoku meimei ko e ʻū fakakaukau ko eni. ʻOku tau hanga muimuiʻi ʻa e ngaahi polokalama ko ia, ʻa ē ʻoku fakafou mai ai ʻa e fānau ako ko ia, ʻa e ō mai ko ē ki Hauaiʻi. Sai, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamahino heni. ʻOku ʻikai ʻaupito ke mau poupouʻi ʻe kimautolu ke haʻu ha fefine kuo ʻosi mali, kae tuku ʻa e hoa ʻi Tonga, mo e fānau. Pe haʻu ha husepāniti kae tuku ʻa e faʻē, pea mo e fānau ʻi Tonga. Ko e meʻa ʻoku mau hanga poupouʻi, pea ko e ʻuhinga ia ʻa e kole ko eni ki he ʻapiako. Ke haʻu ʻa e ongo mātuʻa. Ko e haʻu ʻena fānau, ʻomi ʻena fānau, ke nau ō mai pē mo ia, ʻo ako, kapau ko e tangataʻeiki ʻoku ako, ako e tangataʻeiki, kae nofo e fineʻeiki ʻo tauhi e fānau, pea mo tokoni ki hono ʻohake honau fāmili. ʻOku ʻi ai e meʻa heni ʻoku tau sio ki ai Sylvester he tau haʻu ko ē ki muli. Ko ia. Ko e taimi ʻoku tau feohi pehē ni ai ʻa e ongo mātuʻa mali ʻi he ʻapiako, ʻoku ʻi ai e ngaahi feʻamokaki. Pea ko e ngaahi feʻamokaki ko ia ʻi he ʻapiako, ʻoku hoko ia ko e tupulaki ki he ngaahi fāmili ko eni. Pea ʻoku ola lelei maʻu pē ʻa e tokangaʻi ki he kiʻi fānau ʻo e ngaahi mātuʻa ʻena ʻe ō mai ki Hauaiʻi. Ke ʻikai ke ngata pē ki he ola lelei ako ʻa e ongo mātuʻa, ka ʻoku toe ola lelei foki e fānau. Pea ʻoku ou tui ko e taha eni e ngaahi ʻū fakamatala ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke tau femahinoʻaki ki ai. Mālō Sylvester. Mālō ʻaupito ʻe Talo ʻa e fakamatala ko ia, ʻoku ou tui ʻoku mou vakai foki pē ki he meʻa, ʻoku ou tūhulu atu e fehuʻi ko eni. Ko e ʻeke pē he taha ko eni, pe ko e fānau ako ko ia ʻe malava ke nau maʻu faingamālie ke ako ʻi he ʻapiako ko eni, ʻoku fakataumuʻa pē ia ki ha fānau ako ʻoku nau ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e ʻuhinga pe ko ha faʻahinga fānau ako pē, ʻo fakatatau pea mo e fakamatala ʻoku ke fai, ko e sivi tāfolo, kuo pau foki ke maʻu e fakaongo-lelei ia pea mei he pīsope, ka ko e fehuʻi ia ʻoku taumuʻa pē he fehuʻi ʻa e tokotaha ni, pe ʻoku fiemaʻu pē ia ke te kau ʻi he Siasi, pea te toki maʻu e faingamālie, pe ʻoku ʻatā pē ki ha faʻahinga taha pē. Mālō ʻaupito. ʻIo. ʻOku ou fakaʻamu pē ke mahino ʻaupito ʻaupito. ʻOku ʻikai ko ha ʻapiako Siasi Māmonga eni. Ka ko e ngaahi founga ko ē ʻa ē ʻoku tau sio ʻaki ki he founga ʻa ē ʻoku ʻomi ʻaki ʻa e fānau ako mo kinautolu ʻa e kau fakamali ʻa ē ʻoku nau ō mai ʻo ako, ʻa ē ʻoku ngāueʻaki ko ē ʻi BYU ʻi Hauaiʻi. Ko e foʻi mōtolo ia ʻa eni ʻoku tau hanga ko ē ʻo toʻo mai ke tau hanga muimuiʻi. Ka ko e meʻa kotokotoa ʻoku ʻatā pē ia ki ha taha, ʻo tatau ai pē ko e hā e tuʻunga e moʻui ʻoku fou mei ai, ko e hā ʻene tuʻunga fakapolitikale, ko e hā ʻene tui fakalotu, ʻoku ʻatā pē ʻa e ʻapiako ko eni ki ha taha pē. Pea ko ʻetau ngāue ko eni, ʻoku ʻikai ko haʻatau ngāue eni ʻatautolu ia ki ha siasi, pe ko ha mēmipa ʻo ha siasi. Ko ʻetau ngāue ko eni ʻoku fakahoko ko eni, ko ʻetau ngāue ki heʻetau fānau ako Tonga kotokotoa pē ʻoku nau fie lava haʻu ʻo ako. Pea tatau ai pē ia kapau ko ha taha ʻoku fie haʻu mei ha fonua kehe, ʻo aʻu pē ki heʻetau fānau ʻoku ʻi ʻAmelika ni mo ʻAositelēlia mo Nuʻusila. Ka ʻoku tau siofaki foki ʻa e faingamālie ko eni ʻoku fakahangatonu ko e ʻuhinga ko ʻetau fānau ako ko ia ʻi Tonga. Ko e ʻuhinga he ko kinautolu ʻoku fekuki mo e ngaahi ʻū faingamālie ʻa e fiemaʻu ko ē ke nau lava atu ki muli ʻo ako. Ka ʻoku hanga ʻe he ʻapiako ko eni ʻo ʻomi e faingamālie ko ia. Pea ʻoku nau hanga ai ʻo tala mai ʻi he ava pē ko eni ʻa e pōta. ʻE ʻalu leva ʻa ʻenau tokoua fakataha mo e mēmipa ʻo ʻetau timi ko eni ki Tonga, ke nau ʻalu ʻo sio ki ai ke tokoniʻi ʻa e polokalama ko eni, ke fakafaingofuaʻi ʻa e anga ʻo e viu ko ē ʻetau fānau ako ʻi Tonga, mo e hā hanau ngaahi fehuʻi ʻoku fiemaʻu ke fakamaalaʻala. ʻI he taimi tatau, ʻoku nau toe loto foki ke kamata hono toe ʻai mo e ngaahi ʻū extension ia ʻo e ʻapiako ki Tonga, ʻo tautefito ia ki he ngaahi ʻū polokalama hangē ko e ngaahi polokalama neesi, mo e ngaahi ʻū polokalama ako ngāue. Ko e taha ia ʻa e ngaahi ʻū faingamālie ʻoku ou laveʻi ʻoku lele lelei ʻa e fokololo, pea mo e ngaahi ʻū polokalama ako pehē ni ʻi Tonga fakatekinikale. Ka ʻoku ou tui ko e tāpuaki mahuʻinga ia ʻa e ʻapiako ko eni. Ko e meʻa taha ʻoku ou fakaʻamu ko ē ke fakamahino heni, ʻoku ʻikai ko e ʻapiako pē eni. ʻOku tau fakaʻamu ke hoko ʻa e matapā ko eni, ko e gateway eni, pe ko e taha pē eni ʻo e ngaahi gateway, pea hoko leva ʻa e ʻapiako ko eni, ko e foʻi reference lelei ia. Ko e ʻuhinga ke lava ke toe fakaava mai ʻe he ngaahi ʻapiako kehe ʻa e faingamālie tatau maʻa ʻetau fānau ako. Pea ʻoku ou tui ko e, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku mahino atu e fakamatala ko ia Sylvester. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻe Talo. Kapau ʻoku ʻi ai ha tokoni pē ʻiate kimoutolu, ʻoku ʻatā pē ʻe Tēvita ke mou toki ui mai pē. Kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga tokoni ki heʻetau fehuʻi, ka tau hokohoko atu pē ʻetau talanoa. ʻIo, mau sai pē Sylvester, ʻoku ngali mahino pē meʻa kātoa pē, ko e kiʻi fakalahi pē te u ʻoatu. Ko e ngaahi meʻa kātoa ko eni ʻoku fai ʻetau talanoa ki ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi responsibility ʻoku ʻalu ua mo ia. Ko e ʻuhinga ke teuteu pē kakai ʻo hotau fonua, ko e meʻa mahuʻinga pē ʻetau maʻu faingamālie, kapau pē ke tau teuteu pē, ʻoku ʻi ai pē hotau ngaahi ngafa meʻa, ke tau hanga ʻo fua. Ko hono ʻuhinga kae lava ʻo ola lelei e faingamālie ko eni ʻoku tau maʻu ʻi he ʻapiako ko eni. Pea, ko e kiʻi meʻa pē taha te u tala atu heni, te u ʻeke atu heni ʻe Talo. Ko e fale ko ē naʻa ke lave ki ai. Ko e fale ko ia, ko e fale ʻo e ʻapiako, pe ko e fale ʻo e ʻIkale Vākai, ke ako nofo maʻu ki ai ʻetau fānau. Ko e fale ko eni ʻoku fakatau ia ʻe he ʻIkale Vākai. Pea ʻoku fakaava leva heni ʻa e foundation ia ʻa e ʻIkale Vākai. Ko e ʻuhinga ke hoko ʻa e ngaahi ʻū assets ko eni, ko e meʻa ia ʻoku ʻikai pule ki ai ha taha ia, pe ko au, pe ko Tēvita, pe ko Maʻumalanga, pe ko hai pē, Fale ʻAisi. Ko e meʻa ko eni, ko e meʻa eni ʻa ʻetau network. Ko e meʻa eni ia ʻa e foʻi unit ko eni, pe ko e foʻi entity ko eni, ʻo e ʻIkale Vākai. Mālō. Sai ia, Tēvita? Ko ia, sai. Fiemaʻu pē ke mahino ki he kakai ʻa e anga ko ē ʻetau ngāue ko ē ʻoku fai, pea ʻoku taumuʻa e ngaahi fale ko eni, ke siʻi ʻomai ʻetau fānau, mālō e kiʻi faingamālie ange ʻanautolu. Mahalo te nau lava pē ʻo kuki ai pē ʻenau meʻakai ʻenau fanga kiʻi fale mo e fale ko ia. Ka ʻoku ou tui ko e feinga pē ha meʻa ke malala pē ki he kakai e ngaahi natula ʻo e tafaʻaki ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke u tui ko e ngataʻanga ia. He ʻalu pē taimi mo e tokolahi ange, pea mo e feinga ko ē ʻa e ʻapiako, ke toe lahi ange ʻenau fakalahi ko ē ʻa ʻenau accommodation ki he fānau international. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku toe tokolahi pē foki mo e fānau local ia. Ka kuo pau pē ke nau toe hanga ʻo fakalahi ʻenau campus, ke meet e ngaahi fiemaʻu ko eni. Mālō. Mālō ʻaupito ʻe Tēvita, pea mālō e fakatalanoa, pea ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻaupito ʻetau nofo he ʻapiako. ʻA e ngaahi information ko eni kuo lava ke tuku mai ʻe Talo, ko e tautautefito ko eni kuo aʻu eni ki he ʻapi ʻe fai ai e ako nofo maʻu, ko e fakatau ia ʻe he ʻIkale Vākai. Pea ʻoku mahuʻinga ke meaʻi hotau kāinga ʻoku nau fanongo ki he polokalama. ʻA e fakalakalaka ko ia ʻa e ngaahi alea, pea ʻoku ʻikai ke fai ha fakakata he taimi alea, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku mou ngāue tōtōivi ki ai ke lava ʻo fai ʻaki e tokonia ʻa e project ko eni ʻoku fai ke tokonia ko ia ʻa e ako. Ka ʻoku ou tui mahalo ʻoku toe ʻi ai ha meʻa ʻoku mou fiemaʻu ke tānaki mai he ako Talo, ʻe ʻoku fiemaʻu ke ʻilo ki ai hotau kāinga, pe kuo ʻosi feʻunga ʻa e foʻi konga ko eni, ke fekauʻaki pea mo e ako, ke fai ki ai ha fakakaukau ʻa e kakai, pea ka tau toki hoko atu. Ko u kiʻi felave atu pē ki ai. Ko ia. Ko e taha foki e ngaahi ʻū, taha e ngaahi ʻū meʻa ʻa ē naʻe fai ki ai ʻa e femahinoʻaki pea mo e ʻapiako, te nau hanga ʻo tokoniʻi kitautolu ke fakaava ʻa e ngaahi ʻū building ko eni ke ʻi ai ʻa e kau toulekeleka. Ko ia. ʻA ia ko e kau toulekeleka ko eni ko e konga ia ʻo e polokalama neesi ko ē ʻa ē ʻe link pea mo e ʻapiako pea mo Tonga. Ko ia. Pea ʻi he taimi ko ē ʻoku link ai ngaahi polokalama ko eni mo Tonga, pea mo e hangē ko e ngaahi ʻū ako vocational. ʻOku nau lava pē ke maʻu ʻenau ngaahi ako ʻi Tonga, ʻi ha foʻi māhina ʻe ono, siʻi ange ai pe lahi ange ai, ka kuo pau pē ke nau haʻu ʻo fakaʻosi mai ki he ʻapiako ke maʻu ʻenau ngaahi certificate, pea mo ʻenau ngaahi diploma, ʻa ia ʻoku certify kinautolu pea mei he ʻapiako. ʻOku ou loto pē Sylvester ke ʻoatu mahino ʻa e meʻa ko eni. ʻI he taimi naʻa mau lele atu ai ki ai, naʻa ku toki laveʻi ʻe au, pea ʻoku ou tui naʻa mau tatau kotoa pē. Naʻa ku toki laveʻi ai tā ko e ʻapiako ko eni ʻoku recognize ia, ʻoku ʻiloʻi ia pea fakatokangaʻi ia ʻi ʻAmelika ni, ʻa ʻenau polokalama neesi. ʻO makatuʻunga foki ia mei he peseti ʻe 90 tupu ʻenau kau ako neesi ʻa ia ʻoku nau pass ʻi he sivi ko ia ko ē ʻa e state ko ē ʻo Missouri. ʻA ia ʻoku hanga foki ʻe he foʻi fakamoʻoni ko ia ʻo hiki ʻa hono fakaʻilongaʻi ko ia ʻo e lelei ʻo e polokalama neesi ko ē ʻa e ʻapiako ko eni. ʻA ia ko e taha eni ha meʻa fakafiefia ʻaupito ʻaupito ke anga ʻemau vakai, ko e ʻuhinga, he ʻoku ʻi ai foki ʻetau polokalama kimuʻa Sylvester naʻa tau talanoa ai, ke lava ke ʻoatu e kau toulekeleka ko ē ʻa ʻAmelika ni ki Tonga. Tonga. Ke homestay, polokalama homestay ko ē ʻi Tonga. ʻA ia ko e ʻunu atu foki he taimi ni, ʻoku ʻi he toko 50 miliona ʻa e kau retirees ko ē, ʻa ia mei he baby boomers ko ē, talu mei he ʻosi ko ē ʻa e tau hono ua. ʻA ia ko e tokolahi taha ia ʻo e kau toulekeleka ko ē ʻi ʻAmelika ni, ko e kau baby boomers. ʻA ia ko hono lava ke fakahoko ʻa e polokalama ko eni, pea lava ke recommend ʻe heʻetau polokalama ha ngaahi ʻapi ʻi Tonga, pea kamata leva ha fai ha kiʻi training, pea ʻoatu ki ai ʻa e kakai pē ia ʻoku nau lava pē ke nau fakahoko pē nautolu honau tauhi ʻo kinautolu, kae kehe ka ʻoku nau ʻalu atu ʻo maʻu ʻa e konga ʻo hēvani, ko e palataisi. ʻI he palataisi ko ia ʻo e siueli ʻo e Pasifiki, ko e fuʻu meʻa fakafiefia ʻaupito ʻaupito ia. Ko hotau kiʻi tokolahi Tonga ko e toko 110,000 pē. Ko e taimi ko ē ʻoku tau fakaʻavalisi ai ko e toko fā ki he fāmili, te tau lava pē ʻo pehē ange pē ki ai ha foʻi toko fā ki he fāmili, ʻa ia kapau ko e foʻi fāmili pē 40,000. Ko ia. ʻA ia ko e ʻoatu ha foʻi kakai ʻe toko 40,000, ki he toko taha pe ko e toko ua ki he fāmili takitaha, ko e fuʻu tokoni lahi ʻaupito, ʻaupito ia ki he ngaahi fāmili mo e ʻekonōmika ʻa Tonga. Pea ʻoku ou tui ko e matapā ko eni ʻo e ʻapiako ko eni ko e taha ia e ngaahi ʻū taumuʻa lōloa ʻa ia ʻoku fai ki ai ʻa ʻetau fakai, ke lava ʻi heni ke sio ʻa e ngaahi polokalama ko ena ʻa e kau toulekeleka. ʻIkai ke ngata pē heʻenau hanga ke nau ʻilo, ko e polokalama neesi ko ē ʻa Tonga ʻoku kau ia ʻi he lelei taha. Ka ʻi he taimi tatau ʻoku toe recognize ʻa e polokalama neesi ʻa Tonga pea ʻoku nau link ngāue fakataha pea mo e polokalama neesi ʻa e ʻapiako ko eni ʻi ʻAmelika ni. Pea kau ia ʻi he ngaahi makatuʻunga ke faingofuaʻi ʻaki ʻa e ʻave ʻa e kau toulekeleka ʻa ʻAmelika ni ki Tonga. Sai, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi fekuki ai, ʻa ia ko e ngaahi fekuki ko ia, ʻe sio foki ko e hā ʻa e meʻa fakafaitoʻo ko ē ki he kau toulekeleka. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko eni, ko e ngaahi ʻuhinga eni ʻoku tau sio ai ko ē, ki he ʻunu atu ko eni ʻe lava leva ke hanga heʻetau foundation ko eni ko ē ʻatautolu ʻo kole ʻa e paʻanga, ʻa ia pea ko e sinoʻi paʻanga ko ia ʻoku ʻave ia. ʻOku ʻave ke langa ʻaki ʻa e compound pē ia, pea ko ʻi he compound ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e pharmacy, ʻoku ʻi ai e falemahaki, ʻoku ʻi ai e kiʻi shopping center, meʻa ʻataʻatā pē maʻa e kau toulekeleka. Pea ʻoku toe ʻi ai pē pea mo e ʻū ʻapameni ai. ʻA ia ko e meʻa ko ia ʻe hangē ha kiʻi ʻAmelika siʻisiʻi ʻi loto Tonga, ko e ʻuhinga he ʻoatu e kau toulekeleka ʻAmelika ke hoko ia hono tokonia ʻa e ngaahi fāmili ko ia ʻa Tonga. Pea ko e anga ia ʻo e fakatalanoa ʻo e ʻaho ni, pea ko e fakatalanoa ko eni ʻoku ʻosi anga mahino ki ai ʻa e view ʻa e ʻapiako ko eni, mo e kau taki ʻo e ʻapiako, pea ʻoku nau fund ʻaupito ʻaupito ke tokoniʻi ʻa e ngaahi fakakaukau ko eni ʻa eni ʻoku tau hanga ʻo ʻoatu, ko e ʻuhinga he ko e tokoniʻi eni ʻo e foʻi fonua kakato. ʻOku ʻikai ko e ngata pē hono ʻomai ʻetau fānau ki he ako, ka ko e tokoniʻi ʻa e kakai kotoa ʻo e fonua. Ko ia pē Sylvester. Mālō ʻaupito pea ʻoku mahuʻinga. Kiʻi meʻa siʻisiʻi pē taha ē, Sylvester. Ko ia. ʻI he meʻa ko eni ʻoku fekauʻaki ko ē mo e ʻoatu ko eni e kau toulekeleka mo e kakai pehē. Ko e kakai foki ko eni ia ʻe treat kinautolu ʻi he anga ʻeku sio ʻo hangē ha kau tourist. Ko e taha foki ia he industry ko ē ʻa Tonga. Pea neongo pē ʻe ʻoatu kinautolu ki he ngaahi host family, ka ko e background ko Tonga, ko e moʻui ʻātakai ko ē Tonga, ʻoku ou tui ʻe hoko eni ko ha impact ʻi he potungāue takimamata ʻa Tonga. He ʻikai ke ʻoatu pē ki he siʻi kāinga ko eni ia ʻo nofo pē he foʻi ʻapi ko ia. ʻE taimi te nau ʻaʻahi takai holo nautolu ʻi Tonga. Ka ʻe hoko ʻa e hangē ʻoku ʻi ai ha faʻahinga resource pehē, ke ne hanga ʻo motivate ʻa e polokalama takimamata ʻa Tonga, ke nau upgrade ʻa e fonua ʻi he ngaahi fōtunga kehekehe ʻe kei tuʻu manakoa ai mo ʻahiekina ʻe he kakai ko ē ʻoku taka ʻoku ʻi muli. Ka tau ʻi he talanoa ko eni ki he siʻi kau ō atu ko eni. He ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke ō atu ko eni, ko e ō atu pē ʻo talimate. ʻOku ʻi ai kakai ai, te nau moʻui nautolu ia he taʻu ʻe 30 pe 40. Ka nau fie ʻalu nautolu ʻo enjoy ʻenau life ʻi ha feituʻu kehe. Pea ʻoku ou tui ko ʻenau mātuku mai mo e talanoa ko ia, ko e toe fuʻu ongoongo lelei ia ki Tonga. Pea ʻoku ou tui ko e kau ia he ʻOku ou tui mahalo ʻoku freeze e network ʻa Tēvita. Ka ʻoku mahino ʻaupito e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai ʻe Tēvita ʻi he fakakaukau ko eni hono ʻave ʻo e kau toulekeleka ki Tonga. ʻOku ou fanongo pē foki pea mei Nuʻusila ni, kau tangata ko e lahi ʻa e kāinga kuo nau fakahā mai mei ʻAmelika, ʻoku kau ʻa e ngāue tauhi ʻo e kau toulekeleka ʻi ʻAmelika ʻi he ngāue ʻoku fakangāueʻi ai hotau kāinga Tonga, pea ʻoku paʻanga lelei ʻaupito. Paʻanga lelei ʻaupito ʻoku nau maʻu mei ai. Pea ʻe lava ʻa e kāinga fakaʻuta pē mei Tonga, Kapau ʻoku maʻu e paʻanga lelei ko ia ʻi ʻAmelika, huanoa kapau ʻe hoko ʻa e foʻi fakakaukau ko eni kuo mou palani ki ai, pea mo e vīsone ko ia ke fakafolau e kau toulekeleka pē mei ʻAmelika ki Tonga, ʻoku ʻikai ke ngata hanau ʻeva, kae maʻu ai he ngaahi fāmili hangē ko ē naʻe lave ki ai ʻa, talanoa ki ai ʻa Talo he taha ʻetau ngaahi polokalama ki he paʻanga ʻoku fakafuofua ʻe maʻu ʻe he fāmili pē mei ʻi Tonga ʻi hono ʻave ko ē ʻo e kau toulekeleka ki ai. Ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ʻi he tuʻu ko ē ʻapiako, ʻa ia kuo hangē ni he taimi ni kuo hā mai ko e ʻapiako, pea mo e nofoʻanga ko e ako neesi, ʻo e meimei felālāveʻi holo ʻa e ngaahi ngāue kuo mou fai, ko e kakai te nau ako neesi ai, te nau qualify, ko hono tauhi ʻa e kau toulekeleka, pea ka foki ki Tonga, ʻoku hoko ia faingamālie ki hono ʻave ʻe hotau kāinga, ʻa e kakai toulekeleka mei ʻAmelika ki Tonga. Ko e niʻihi ko eni ʻoku nau folau ʻo ako, ko e hā e faʻahinga tuʻunga te nau māʻolunga, te nau lava ʻo maʻu mei he ʻapiako, pea ʻe lava ha faingamālie ke nau toe hoko atu ki he ngaahi ʻunivēsiti, pe kapau ʻe ʻosi pē ako ia ko ē mei he ʻapiako ko eni te nau folau ki ai, ka nau ka foki ki Tonga, ʻe ala maʻu pē hanau ngāue ai, he taimi te nau foki ai ki Tonga, kapau heʻikai ke nau hoko atu ʻi ʻAmelika. ʻIo, Sylvester, Ko ia. Ko e fakatokangaʻi ange ko e taha eni ʻa e ngaahi ʻū founga ʻoku tau vakai ki ai. Ko e hangē ko ʻetau lave ko ē ʻanenai, ko e gateway eni ke lava haʻu ʻaki ʻetau fānau. Fānau, pea ko ia. Nau lava fakangaloku ʻa ʻenau ʻū requirements ki heʻenau haʻu. Sai. Fakatokangaʻi ange ko e kolisi taʻu ua eni. Ko ia. ʻA ia ko e kolisi taʻu ua ko ia ʻoku lava ke maʻu ai ʻenau associate degree. Pea ko e kotoa ʻenau ngaahi ʻū kalasi ko ē ʻa ē ʻoku nau lava ke maʻu heni, ʻoku nau lava leva ke hoko atu pea mei ai, ke nau ʻalu ke maʻu ʻenau bachelors ʻi ha kolisi pe ko ha ʻunivēsiti taʻu fā. Pea nau lava leva hoko atu mei ai, ʻi ha toe taʻu ʻe ua ke maʻu ʻenau masters, ʻenau MA, pea nau ʻalu mei ai ki ha toe taʻu ʻe ua ki he tolu ki honau toketā. Mālō. ʻA ia ko e ʻū meʻa kātoa ko eni, ʻoku lava ʻe he ʻapiako ko eni ʻo fakaava kotoa e ngaahi ʻū matapā ko eni ki heʻetau fānau. Sai, ko e polokalama neesi, ʻoku lava ke maʻu heni ʻa ʻenau ʻalaʻena. Ko ia. Ko e registered nurse, ʻa ia ko e neesi ia ko ē ʻi ʻAmelika ni kuo pau ke ʻi ai ʻa e mataʻitohi ko ia ka te hoko ko ha neesi kakato ki ha falemahaki. Ko e taha foki eni ʻo e maʻuʻanga moʻui ʻi ʻAmelika ni pea ʻoku ou tui ʻoku tatau pē ia ʻi he ngaahi ʻū fonua muli. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe taʻefiemaʻu ai ʻa e kau neesi. Mei Sānuali ki Tīsema. ʻA ʻi ai ʻa e lelei ʻa hono totongi. Pea mo e toe fiemaʻu pē ia ʻi he taimi, ki he taimi, ki he taimi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻoku taʻefiemaʻu ai. ʻA ia, ko hono ʻai moʻoni, ʻoku nounou maʻu pē ʻa e kau neesi ia ʻi ʻAmelika ni. Hangē ko ʻetau kiʻi sio pē ki heʻetau fakatalanoa ko ē ʻanenai. Ko e tokolahi ʻo ʻAmelika ni, toko 331 miliona. Ko e kau toulekeleka ko ē ʻi he ʻaho ni ʻa ē ʻoku nau retire mei heʻenau ngaahi ngāue, ʻoku nau ʻi he toko 50 miliona. Pea ko ia ai ʻoku kau ʻa e neesi Sylvester ʻi he maʻuʻanga moʻui lelei ʻaupito ʻaupito. Pea ʻoku ou tui ko e taha ia ha meʻa lelei maʻa kinautolu ʻa ia ʻoku nau fiemaʻu ke nau ngāue ʻi he malaʻe ko ia, ʻoku nau talēniti ki ai. Mālō ʻaupito ʻe Talo. Pea ʻoku ou tui mahalo ka toki ʻi ai ha kāinga pea mo ha taha ʻoku fanongo he polokalama ni, ʻoku ke toe fiemaʻu ke lahi ange hoʻo ʻilo ki he ngaahi meʻa ko eni kuo fakamatala ki ai ʻa Talo pea mo e kau tangata ʻoku ʻatā ʻi Kalevākai ke fetuʻutaki ki ai, ke toe ʻoatu ha ngaahi fakaikiiki maʻau, pe ko e toe meʻa mai pē he ngaahi polokalama ko ē ʻe fakahoko ke ʻomai haʻo fehuʻi ke lava talanoa. Ka ko e tuʻunga he taimi ni ʻoku fuʻu mahino ʻaupito ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai he ʻapiako. Ko e konga ʻe taha ʻoku fiemaʻu ke fakahoko atu ha kiʻi fakatalanoa, ko e konga ko eni ko ē ʻi hoʻo fakamatala ʻe Talo naʻa ke pehē, ʻoku fiemaʻu ke ke toʻo ʻaupito ʻa e konisela Siaina pea mei Tonga. ʻOku ou tui ko e foʻi fakamatala ko ia ʻoku hangē ʻoku kiʻi ongo fefeka ʻi he tuʻu ko ē ʻa e ngaahi fengāueʻaki fakavahaʻapuleʻanga pea mo e tuʻu ko eni ʻa e vā ʻo Tonga mo Siaina. Ka ʻoku ou tui ʻoku fiemaʻu pē ke toe kiʻi fai ha fakamahino ʻe malava ʻa e foʻi fakakaukau ko ia, ko e hā ʻa e founga te tau malava fai ʻaki. ʻOku lahi foki e ngaahi meʻa ia ʻa Tonga kuo nau hoko Siaina ia fakafalala, kae faʻa talamai e Fale ʻAisi he taimi ko ē, come China, China, ko e ʻuhinga he kuo nofo foki ʻa Tonga ia hangē ʻoku nau milimili ʻe nautolu ʻa e vaʻe ʻo Siaina he ngaahi meʻa lahi fakaʻekonōmika, ka ko e malava fēfē ke fakahoko ʻa e tuʻunga ko eni ʻi he fakakaukau ko ia Talo. Sai, ko e meʻa ko ʻuluaki pē, ko e meʻa ko u fakaʻamu ke fakamahino heni. Ko e tuʻu ko ē ʻa Siaina, ko e Kominiusi, ko e paati ko ē ʻa e Kominiusi. Ko e paati ʻa e Kominiusi ʻoku feʻunga pē foʻi paati ko ia ʻe taha mo e toko 90 miliona. ʻA ia ʻoku ʻikai ke kau ki ai, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e kakai, ʻa ia ko ē ʻoku nau ʻi he malumalu ko ē ʻo e paati ʻo e Kominiusi ʻa Siaina. Ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ko ē ke fakamahino, ʻoku ʻikai ko e kakai ʻo Siaina. ʻA ia ko ē ʻoku nau tauʻatāina pē kinautolu neongo ʻoku nau nofo ʻi he malumalu pea mo e puleʻi kinautolu ʻe he paati ko ē ʻa e Kominiusi. Ko e paati ko eni ʻa e Kominiusi, ʻoku fuʻu fakatuʻutāmaki ʻaupito ʻaupito ʻenau ʻasenita fakapulipuli ʻa kinautolu ia. He ko e foʻi feituʻu pē taha ʻa ē ʻoku nau hanga tataki ki ai ʻa e ngaahi fonua ʻa ē ko ē ʻoku nau loto ke nau ʻi honau malumalu, ko e ʻave pē kinautolu ʻo aʻu ke nau hanga laku kinautolu ki he luo. Naʻa ku ʻosi lave ki he meʻa ko eni kimuʻa Sylvester pea te u toe lave pē ki ai. Naʻe pehē ʻe Sēsili. Pehē ʻe Sēsili, ko ia ia ʻoku ʻi ai haʻane falala ki he Kominiusi. Ko e Kominiusi, ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kia kitautolu ʻa e foʻi fakakaukau, ko e fakakaukau ko ia ko e vahevahe tatau. Ke tākiakiʻi ʻaki kitautolu, ke ʻomi kitautolu ʻo fakatūʻuluʻi ki he fuʻu luo ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano takele. ʻI he fungavaka ko eni ʻa eni ʻoku ou fokoutua ai. Ko e palōfita hono hiva ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ko Tēvita ʻO Makei. Pehē ʻe Tēvita ʻO Makei, ko e tatau ʻo Sētane ʻi māmani, ko e Kominiusi. ʻA ia kiate au, ʻoku ou fakaʻamu ange ke mahino ki he tokotaha kotoa pē ko e Tonga. ʻOua te tau hanga fakaofiofiʻi ʻa e Kominiusi ki hotau fonua. Ko hono ʻuhinga, he ko e kiʻi taʻu ʻe nima mei heni, ʻoku ʻalu ia ki he fakatuʻutāmaki ange. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku fiemaʻu ai ke tau tuʻu hake ʻi he taimi ni Sylvester. Kapau ʻoku ʻi ai haʻatau ʻofa, ko hotau ʻofa fonua, ko hotau ʻofa ki Tonga. ʻOku mahino ange kia koe mo au ʻa eni ʻoku tau nofo muli, ʻa e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Ko e meʻa ko ē ʻoku siʻi maʻu he hotau kāinga ko ē ʻi Tonga. Ko e kiʻi tokosiʻi pē ia ʻoku mahino kia nautolu ʻa e fakatalanoa ko eni ʻoku tau fai. Ko e ngaahi ʻoku nau fiefia pē foki, ko ʻenau sio ki he ngaahi ʻū koloa ʻa e kau Siaina ʻa ē ʻoku ʻomai ki Tonga. Ka ko e meʻa ko ē ʻa ē ʻe iku ki ai hotau fonua, ʻe iku ke mole ʻa e tauʻatāina, ʻe iku ke mole ʻa e kelekele, ʻe iku ke mole fonua. Ka ko e meʻa pē ʻe hoko ko ē ki ai, ʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha natula tatau ʻa hotau Tonga, hangē ko e meʻa ʻa ē naʻa tau fakaʻamu ki ai ʻe talu mei heʻetau tupu hake, mo tau sio tonu ai. ʻA ia ko e foʻi fakakaukau ko eni ʻoku hangē ko hoʻo fakalea. ʻO hangē ʻoku ngali fefeka, hangē ʻoku ngali fifisi. ʻIo, pea ʻoku tonu pē ke ongo pehē. Ke fakatafoki ʻa Tonga ki ʻAmelika, kae uproot, taʻaki fuʻu ʻa Siaina pea mei Tonga. Pea kapau ʻoku ongo fifisi, ʻai pē ke ongo fifisi, pea kapau ʻoku ongo fefeka, ʻai pē ke ongo fefeka. Ko hono ʻuhinga, he ko e meʻa ko ē ʻa ē ʻe fai ʻe Siaina ʻi he ngaahi taʻu hoko mai ki hotau fonua. Ko e tau talanoa ko eni ʻo pehē ko ē ʻoku ongo fifisi mo ongo fefeka. ʻE hanu mai. ʻE hanu mai ʻetau fānau kia tautolu. ʻA eni ʻoku tau ʻi ai ʻetau kiʻi lika mo ʻetau mahino, ki he meʻa ko ē ʻa ē ʻe iku ki ai kapau he ʻikai ke tau hanga ʻo fai ha meʻa ki ai he ʻaho ni. Ko e hā leva hono ʻuhinga Sylvester, kuo ke ʻalu ai koe ʻo nofo Nuʻusila, haʻu kimautolu ʻo nofo ʻAmelika, pea tau loto ke tekeʻi ʻa e puleʻanga Siaina mei Tonga. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau taʻeʻofa ki Tonga, mole ke mamaʻo. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau fai e meʻa ko ē, ko e ngaahi ko tautolu, ʻoku maama ange pea ʻoku mahino ange tautolu. ʻA e meʻa ko ē ʻe iku ki ai ʻa Tonga, tuʻunga mei heʻenau nofo ko eni ʻo pehē, ko ʻenau kaungāmeʻa lelei mo Siaina, ko ʻenau fetokoniʻaki mo Siaina, ʻoku nau maʻu e ngaahi lelei lahi ko e ʻuhinga, he ʻoku tokoniʻi kinautolu ʻe Siaina. ʻOku ou fokotuʻu atu, mou ʻofa mai kāinga Tonga. Mou ʻunu mai ki he maama, kae tuku e nofo fuʻu fakapoʻuli lōlō ko ia. Hanga ʻo fakakaukau lelei ki he meʻa ko eni, ko hono ʻuhinga eni ʻoku mau tuʻu atu ai. ʻOku mau tuʻu atu, taʻetoeufi, ke tala atu e meʻa ko eni, he ko e moʻoni ia, pea ko e totonu ia, pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe ʻuliʻuli lātai ai. Pea ko ia pē Sylvester ʻoku ou fakaʻamu ke ongo atu ʻa e kiʻi fakamatala ko ia, ke mahino ʻaupito ʻaupito ki hotau kāinga Tonga. Ko e fakaʻosi pē, mālō ʻaupito, ko e fakaʻosi pē he konga ko ia, ko e tuʻu foki he taimi ni, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito e fakakaukau pea ʻoku mahino ki he kakai, mahino ʻaupito kiate au e fakakaukau ke ʻomai, pea ko e moʻoni pē ʻoku fefeka e ongo fakakaukau. ʻOku hangē foki ko e fakalea kuo ʻosi faite ʻa Siaina ʻi Tonga ʻi he lolotonga ni, pea ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi fuʻu nō ki Siaina, pea ʻoku ʻi ai mo hotau ʻōfisi ai, naʻe fakalahi e patiseti ʻa e ʻinasi ki he ngaahi ʻōfisi ʻoku ʻi ai ʻetau kau ʻamipasitoa he ngaahi fonua muli ʻo kau ai ʻa Beijing, pea mo Siaina. ʻOku lahi ʻa e ngaahi haʻi ʻoku fihi ʻi loto ai ki hono toʻo ʻo e fakakaukau ko eni, pea ʻoku fiemaʻu mo ha fonua ke hangē ko ē ʻoku ke fakahoko mai, ke toʻo ʻa Siaina kae fakapipiki ki ʻAmelika, ʻoku fiemaʻu ha fonua hangē ko Siaina ke nau ʻomi e ngaahi tokoni fakapaʻanga ke kei lele lelei ʻa e puleʻanga Tonga. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi fakakaukau ia, ko e fehuʻi ia ʻoku fehuʻi ʻi he taimi ni, he ʻikai foki ke lava e fakakaukau ia ko eni mahalo ʻo fakahoko mei tuʻa. ʻOku fai e tui mahalo naʻa ko Fale Alea pē ʻe malava ai ke fakahoko ʻo toe loloto ange e fakakaukau ko eni kae lava ke tau sio ʻe fai hano malava. Ka tuku kehe kapau ʻoku ke pehē ʻe lava pē ia ʻi tuʻa ʻo fakahoko e teke ko eni mei ai. Ka ʻoku ou fie lave atu ai, Sylvester. Ko ia. ʻE, Sylvester. Ko ia. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito pē ʻo hangē ko hoʻo lave, he ko e taha foki e ngaahi ʻuhinga ʻoku mau fakaʻamu ai ke mau lava atu ki Fale Alea. Ko ia. ʻUhinga ke tokoniʻi ʻa hono fakafaingofuaʻi ʻa e ngaahi taumuʻa ngāue ko eni. Sai. ʻE lava fēfē ke tau hanga tukuakiʻi ʻa ʻAmelika? Lolotonga ko ia, ʻoku teʻeki ai ke ʻomi ʻetau falala pe te tau tafoki mai ʻo kole ʻa e tokoni ʻa ʻAmelika. Ko ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakamahino heni. Ko ia. Ko ʻetau fakatafoki mai ʻa Tonga ki ʻAmelika, ʻoku ʻuhinga ia ke tau ō mai ʻo tukituki ʻi he ngaahi matapā ko ē ʻo ʻAmelika. Ko ia. Ko ʻAmelika, ko ʻene, ko US foreign aid ko ʻAmelika, ko e lahi taha ia ʻi ha toe puleʻanga ʻi māmani. Ko ia. ʻA ia ʻoku ʻi he 40 piliona. Ko e foʻi peseti pē ia ʻe 1 ʻo e patiseti fakataʻu ko ē ʻa ʻAmelika, ʻa e foʻi 40 piliona ko ia ʻoku vaheʻi ke nau tokoniʻi ʻaki e ngaahi ʻū kui fonua kau ai ʻa Tonga. Ko ia. Ka ʻoku teʻeki ai ke tau hanga tautolu penetrate ʻa e foʻi foreign aid ko ia maʻa Tonga. Fakatokangaʻi ange ʻoku tau kau ʻi he UN. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi tokoni ʻa ʻAmelika ni ʻoku fou ki he Pasifiki, ʻoku ʻikai fou fakahangatonu ki Tonga, ʻoku divert ia ʻo ʻalu ia ki ʻAositelēlia, ko e ʻuhinga foki meimei ko ʻAositelēlia ko e ʻalu ki ai e ngaahi tokoni. Pea toe hanga leva ʻAositelēlia ʻo tofitofi ʻo ʻave ki he ngaahi ʻū ʻotu motu ʻo kau ʻa Tonga ai. Ko ia. Ko e meʻa ko eni ʻoku fai ko ē ki ai ʻetau talanoa. Tau haʻu hangatonu pē kitautolu ki ʻAmelika, ʻo kole meʻa ko ē ʻoku tau fiemaʻu ki ʻAmelika, ke ʻomi pē ʻAmelika e meʻa ko ia maʻa Tonga. Ko ia. Pea ʻe lahi ange meʻa ko ē ʻomi ʻAmelika maʻa Tonga, ʻi he meʻa ko ē ʻa ē ʻoku pehē ʻoku tau lolotonga sai ai ʻi he meʻa ʻoku tokoni mai ʻaki ʻe Siaina. Ko ia. Tau sio pē ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e fuʻu paʻanga ko eni ʻe 300 miliona ʻa ē mosimosi atu ki Tonga ʻi he remittances ko eni ko ē ʻi he laku paʻanga ʻa e kakai. Ko e lahi taha ʻo e paʻanga ko ē lau ki ai ʻū tokoni fakameʻatokoni, tokoni fakalanga mo e hā fua e ngaahi ʻū tokoni, ko e ʻoatu ē mei he kakai ko ē ʻa ē ʻoku nofo ʻAmelika, kakai Tonga. Ko ia. Nofo ʻAmelika. Ko e meʻa ke tau falala ai ki Siaina, ʻoku tau ʻiloʻi ko e fonua kominiusi ia, kae ʻikai ke tau ō mai ki ʻAmelika ni ʻo kole ʻa e meʻa ʻa ē ʻoku tau pehē ʻoku tau fiemaʻu, kae hanga ʻo ʻomi e meʻa ko ia maʻatautolu. Pea ko e ʻuhinga ai ʻe Sylvester, ʻoku mau fakaʻamu ai. Fakaʻamu ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Ke hanga ʻe he kakai ʻo Tonga ʻo ʻomi hamau falie, ke mau hanga ʻo kole ai kitautolu ke tau ngāue fakataha, mo tau tuʻu fakataha. Ke tau hanga ʻo liliu, U-turn mai ʻa Tonga mei Siaina, fakatafoki ke hanga ki ʻAmelika, ʻo kole ngaahi ʻū faingamālie tokoni ʻAmelika maʻa hotau fonua. Ko ia pē Sylvester. Mālō ʻaupito, ʻoku ou tui mālō ʻoku maʻalaʻala ʻaupito pea maama ʻaupito e fakakaukau. Ka ʻoku ou kole atu ki he kau tangata ki he toenga ko eni ʻetau taimi ke tau kiʻi afe muʻa ki he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻetau meʻa fakapolitikale pea mei Tonga. Tautautefito ki he meʻa ko eni kuo fakamalanga mai ai ʻa Fale ʻAisi. Talu, ko e project foki ʻa e puleʻanga lolotonga ni ko e taha eni ʻenau project lahi tanu hala. Teʻeki ke tau fanongo tautolu ʻoku tala mai he puleʻanga ʻoku ʻi ai ha meʻa ko e maka hunu pea mei Niua ke ngaohi ʻaki hala puleʻanga ke tolonga. ʻOku ngāueʻaki foki e tanu hala ia ʻi Tongatapu, Vavaʻu mo Haʻapai mo ʻEua, ʻoku ngāueʻaki pē maka lahe. ʻA ia ko e kiʻi maka ko ē ʻoku momosi, ka ko e ʻaho ni kuo hanga ʻe Fale ʻAisi ʻo ʻomai e fakakaukau. ʻOku fiemaʻu ia ke totongi ha 100 miliona ia ki Niua, kae ʻomai ʻenau maka hunu ke fai ʻaki e tanu hala, ka ʻuhinga kae tolonga ʻo taʻengata ʻāmeni. ʻE fakalea ko ē ʻa Fale ʻAisi. ʻOku ou tui Fale ʻAisi ko e ngaahi ngāue ko ia ʻoku ʻosi ongoʻi mai pē he kāinga Niua ia ʻenau fakakaukau atu ki he maka hunu. ʻOsi fakakaukau mai kāinga ia, fai mo ke ʻalu ange ki Niua, kae fai mo ʻave ko ē ki Fale Alea, kae ʻange ʻenau 100 miliona, kae ʻomai maka mei he vela ke fai ʻaki e ʻū project tanu hala, kae ʻoua te tau toe helaʻia he ngaahi hala. Pea ko e meʻa ko eni ʻoku ʻi ai ʻetau tuʻunga ko eni ʻi Tonga he taimi ni, hopo ko e hā e anga e vakai ʻa e ʻIkale Vakai ki he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai, kuo ʻosi tala e tuʻutuʻuni fakamaauʻanga, ʻoku halaia ʻa ʻEtuate pea mo ʻOnapolo ʻAkisita Lavulavu, ʻoku ʻikai ke fakafisi ʻa ʻOnapolo ʻAkisita Lavulavu pea mei heʻene minisitā, kuo ui e tokolahi ke fakafisi, aʻu ki Fale Alea he ʻaho ni, kuo ui ʻa e kau nōpele ke ʻoua te fakafai e fakamatala vouti ko ē ʻa e potungāue ko ē ʻoku ʻi ai. Ka ʻoku fakahā he Palēmia ko e kupu 23 ʻo e konisitūtone ʻoku ne ʻomai ai ʻa e tauʻatāina ki ha taha pē fefine mo e tangataʻi Tonga ke nau fakahoko ha tangi, pea toki fai tuʻutuʻuni ʻa e fakamaauʻanga māʻolunga taha ʻo Tonga, ko e hā e ola e fai tuʻutuʻuni ko ia, pea ʻe toki fai tuʻutuʻuni leva ʻa e Palēmia, pe ko e hā e tuʻunga ʻe aʻu ki ai ʻa ʻene minisitā ko ia. Ko e hā e anga e vakai pea mo kimoutolu ʻa e ʻIkale Vakai, ki he tuʻunga fakapolitikale ʻoku ʻi ai ʻa Tonga he taimi ni, ʻi he teuteu ko eni ke mou folau atu ki Tonga ʻo fili Fale Alea. Kaveta. Ko ia, Fale ʻAisi. Ke u kiʻi hū atu, ē, fakamolemole. Ko ia. Pea fakamolemole pē ʻa Talo, manatuʻi ko ʻetau politiki. Ko ia. Manatuʻi ʻoku ʻikai ko haʻu taukaveʻi. Naʻa ke ʻosi ʻilo te toki haʻu pē ʻa Talo mo meʻa. Ko ia. Naʻa ku fakakata ʻaki pē au ia ʻa Siaina. Ē? Ko ia. Naʻa ku tuku pē ʻa Siaina. He ʻoku ʻi ai e lea ʻoku pehē, ko e finemotuʻa homau kolo, naʻe pehē, talamai ia kiate au, ʻAisi, ʻoku ʻikai te u kai pulu au. Ko e inuinu vai pē au ia. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke u kai e pulu, ko e inuinu pē au vai pulu. Ē, ʻoku ou sio atu, ko e hā hono faikehekehe. ʻA e pehē e kominiusi, kae ʻosi ange ko ia ke ʻoua te tau tali e kominiusi, ka tau tali ʻe tautolu e temokalati. That's the same thing. Ko ia. Ko e temokalati kapau te tau hanga huke, huke, huke lelei hono kano kato mo e meʻa. Ko e kominiusi ia. Ē? Mālie. ʻAi ko ē ke vahevahe tala, vahevahe tau mo e hā. ʻOsi ko ia ʻoku tafoki e kau kominiusi, ʻoku nau ʻilo ko noi, ko e meʻa. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku tau fononga atu, ʻoku tau fononga ko ē ai ʻi Tonga. Ko e tala ʻe fehiʻa he kau Siaina ʻo pehē kominiusi. Ka ko e faʻahinga Tonga ko ē ʻoku tali ʻe Tonga ʻa e temokalati, that's a communism. Ē? Ka ko e ʻuhinga ia pē ʻoku ʻikai ke u meʻa au ia. Ko e fakaʻamu ke tuli kau Siaina. ʻOku ou fakaʻamu. Fakaʻamu mai ke pongipongi pē kuo maʻa e kau Siaina. Ē? Mālie. ʻOku ou fakaʻamu ia ko hotau loto ia. ʻOku ou ke, Sylvester. Ko ia. Ko ʻAmelika ni, ʻoku ʻikai ke miliona. ʻOku ʻikai ke piliona, ʻoku tiliona, tiliona, ʻoku ʻikai ko tiliona ʻe ua pē, mahalo tiliona he taimi ni ʻoku meimei tiliona, tiliona ʻe ono pē fiha, ʻa e moʻua ʻAmelika ni ki Siaina. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko tiliona, moʻua. Ē, te nau toe taʻofi, te nau toe lava. Ē? Ko e meʻa ko ē ʻoku tau siʻi sio ki ai he kāinga. Ko e fiemaʻu e tangata lelei. Hangē ko ʻetau sio ki Niuafoʻou. Somebody very, very smart. ʻOmai ʻo ngāueʻi e tama mo e. ʻOku tonu ke develop e puleʻanga Tonga heni. Taimi mo ia naʻe kau Siaina. Ka ʻoua ʻe tuku pē ki he kiʻi motuʻa ke ʻalu ʻo alea siʻono ʻapi. ʻO, ʻai pē kiʻi taʻu ʻe tola ʻe 1 miliona he taʻu ʻe tolu. No. Mou ʻi puleʻanga. Nau hanga loka ʻapo e ʻapi ko ia ʻo talaange, ei, ʻe China, China, ʻe mai 100 million for 5 years. Sang, economy ʻoku ʻi ai. Pea tuku pē nautolu ai, pea ta fakangatangata only 100, only 1,000 a year, China in Tonga, toe foki ki Siaina. Tau hanga vainga ʻaki e sēniti mo ʻenau material, mo ʻenau poto, mo ʻenau fanga kiʻi meʻa ʻoku maʻu. Tau hanga vaingaʻi ia. Tau hanga vaingaʻi pulu. ʻOua te tau holi ke intercept. ʻOua te tau holi ke faʻoa paasi, pe tolo e pulu ki muʻa. No, tau ʻalu he laine, tau step by step, ka tau mangaʻi atu ʻa Siaina. We need somebody very smart. Mahino? Ka ko e ʻomai e, ko hai naʻa ne ʻomai e meʻa? Ko e ʻomai e Tupou Fā. He know what he doing. Ko e ʻomai ke tokoni ki hotau kakai. Mahino? Ko ia, ko ia. Ko ʻAmelika ni mo Tonga kuo ʻosi. Ko tautolu is open door ki ʻAmelika. Ko e toe pē ha taha lelei ke ne fakaleleiʻi hangē ko Talo, taha ʻoku ne poto, ʻai e ʻapiako, ʻai e hā, work out e foʻi case ko e tau ʻosi open door tautolu ki ʻAmelika. Ko hono fakaleleiʻi pē hala vakavakava ki Tonga. Mo open window ki Tonga. Mahino? Ka ko e meʻa ko ē ki he kau Siaina, te fai ia kita ia kapau te nau foki. E fanga kiʻi pēpē, fanga kiʻi tamaiki, e fanga kiʻi masiva. Ē? Nau kai mo meʻa he lau sēniti e kau Siaina. He kapau ʻe manga mai kau Tonga ʻo pisinisi. Kapau mamafa pē ʻenau meʻa he taimi ni huanoa kapau ʻe siʻi ʻalu e kau Siaina. Ko hotau tāpuaki. Tau hanga lau hotau tāpuaki pea tau ngāueʻi e meʻa ko ia. Ē? Ko ia. Ko against au ʻa Talo. No, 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 no. Talo very smart, he know. Ka ko e ʻuhinga, ʻoku tau hanga tekeʻi he meʻa taha, ʻo ʻikai ke kai pulu, ka ʻoku tau lolotonga misi ʻe tautolu he kuku ai pulu. Mahino? Ko ia. Ē? Mālie, mālie. Ko e ʻuhinga ia ko e meʻa ai ko ē ki Siaina. Pea ʻoku ou fie lave atu ai leva ki he kiʻi hopo. Ko ia. Ē? Manatuʻi ʻena tafaʻi, slang ʻaʻaku naʻe fai. Who pulled the trigger? Ē? ʻOku ou fakaʻamu mai ke hanga ʻe Lei Lavulavu ʻo hire au ka ʻalu ʻo loea. ʻIkai maʻu Lavulavu. Mahino? Ko ia. Who pulled the trigger? Naʻe ʻosi ʻilo lelei ʻe he palēmia kuo ʻosi. Pea ne fakahaofi ʻa Lavulavu. Ko eni kuo toe takai mai e kau tama ʻo fakaʻilo Lavulavu. Tatau tofu ena mo e hopo ko ē ʻa Ponitusi. Talaange Ponitusi maha tini fanofano. Ke fanofano, tonuhia tama ia. Takai hake kau Siu ʻo totongi e kau Loma. Ko e kau Loma, sōtia Loma naʻa nau tāmateʻi ʻa Sīsū. Ko e ʻuhinga involve paʻanga ai. Naʻe ʻosi okay ʻe ʻAkilisi ia meʻa ko ē. Naʻe ʻilo ki ai ʻa ʻAkilisi. Naʻe palēmia ʻa ʻAkilisi. Tukuakiʻi leva palēmia he taimi ni. Ko ia naʻe structure he foʻi meʻa. Ko ia naʻe engineer. Ko Lavulavu naʻe engineer he meʻa kuo ʻosi, Lavulavu toe engineer. Ko Lavulavu ʻe toe engineer he palēmia ka hoko mai. Pea meʻa ni te tau hanga ʻo against e kakai ʻoku ʻatamai lelei mo ʻatamai ke faʻu ha meʻa ke ʻaonga ki Tonga. ʻOku ʻi ai e ngaahi tōnounou, ka tau kiʻi fakakaukau lelei. Ko e hana meʻa naua ko ha, ko e siʻi feinga ʻi he feinga ʻa e lelei maʻa Tonga. Naʻa ne tutu ʻe Lavulavu ʻa ha kakai, naʻe tutu ʻe Lavulavu ʻa Tonga, naʻa ne tutu ʻa Nukuʻalofa, naʻe fuʻu kakai naʻe tukuakiʻi kia ʻAkilisi, ko e mate he ʻAsika, ʻoku kei longo pē fuʻu meʻa ko ia. Ko ena ko e fuʻu fiemaʻu he tuʻi e lipooti, ʻa e tō mo e kai e lau miliona ʻa e tukuhau ʻa e kakai. Teʻeki ke fai ha meʻa. Mo fakaʻilo ʻa Lavulavu ke moʻua. Fai mai ke hanga Lavulavu ʻo hire au. Ka ʻalu ʻo hopo meʻa ko ena. ʻIkai moʻua Lavulavu ia. Ka fanongo, ko e fai mai ko e loea ko ena. Mo ʻo fakamahino ki he fakamaau. ʻA e foʻi hopo ko eni. Tala atu ki ai ko au Fale ʻAisi. Pulutousa mei puke. ʻIkai ke tonu ke moʻua Lavulavu ia. ʻIkai ke lao ia. Fakaʻilo, vaku mai tama ko ena mei malaʻe. Vaku mai tama mei malaʻe ko ia ko hala ia. He's the one pull the trigger for everything in Tonga. Everything is go wrong. Him. Him. Fale ʻAisi ʻoku ʻeke mai he taha, pe ʻe lava ke liliu ha hingoa pulutousa meʻa ko ē hoʻo ʻalu ki Niua 17, ke feʻunga mo Niua pe ʻoku kei feʻunga pē pulutousa mo Niua 17. Feʻunga pē Niua ē mo e pulutousa. Oh, feʻunga pē. Feʻunga pulutousa ia, ʻoku ʻikai toe afe ia ha meʻa. Ko ia. Mahino. Mālō, mālō Fale ʻAisi. Ko e meʻa ʻe ua foki ʻoku mahino ʻoku fall in love mo Fale ʻAisi, ʻoku fall in love mo e kau Siaina, so China, China, pea toe fall in love mo Lavulavu. Ko e ʻuhinga ʻoku tau kavei mālohi ʻaupito Fale ʻAisi, ʻa Lavulavu ē, Tēvita. Savesa. Ko ia. Savesa, ʻoku ke ʻiloʻi au. Ko ia. Tangata ʻita fakaʻulia mo e tangata matalili. Ka ko ʻeku sio ko ē ki ha taha ʻoku tō ka faingataʻa kuo ʻosi hoku loto. Ha taha naʻe ngāue ʻaonga. Mālō. Mahino? Mālō ʻaupito. Neongo pe kovi ʻo aʻu ki fē, ka ko ʻeku sio atu kuo faingataʻa maki. Kuo ʻosi hoku loto. Mahino? Pea ma ue haku lau miliona ka hanga totou. Sanga te u ke nofo masiva, ka siʻi ʻalu e motuʻa ko ʻo tauʻatāina. He naʻe ʻosi kia Velenga, he ngāue maʻa e fonua, mo Tonga. Pea neongo ʻoku fai e ngaahi fehālaaki, mo e meʻa, ko e anga fakamāmani ia, māmani ia. Mahino? Mālie, mālie. Ko e faʻahinga loto ia ʻe Fale ʻAisi, ʻoku fiemaʻu ʻa Niua 17, ke mou vakaiʻi ha hoʻomou fakafofonga mo e faʻahinga loto ko ia, ke ʻave ʻaki ki Fale Alea. ʻE Tēvita, ʻoku ʻi ai haʻo tānaki mai ki heʻetau kaveinga fakaʻosi kimuʻa ke tau fakamāʻopoʻopo. ʻAi, mālō ʻaupito. Ko e pē kiʻi foʻi lea te u ngāueʻaki. ʻi heʻeku anga ko ē ʻeku fakakaukau ki Siaina. Ko ia. Pea mo e anga ko eni ʻeku fakakaukau ki he hopo, fakatahaʻi pē. ʻOku ʻikai ko ha taukei au ia he lao. Ko ia. ʻOku ʻikai ko ha taukei au ia he politikale. Ko au ia ko e motuʻa pē ʻoku ʻuhingaʻi meʻa, pea mo faʻa fakakaukau ki he ngaahi meʻa lahi. Ko e foʻi lea ʻoku pehē, ko e popoto mo manufekai. No. ʻOku tui te u lava pē ʻo ʻapalai lōua pē meʻa ko eni, ʻa e foʻi meʻa ko eni ki he ongo keisi ʻe ua. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku tau pusiakiʻi pē ha faʻahinga meʻa. Ngaahi ʻoku tau ʻofa ai, pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku lahi ʻene ngaahi meʻa lelei ʻoku fai maʻatautolu. Pusiakiʻi ha kiʻi ngata, pea te amoamo he ʻaho ki he ʻaho, pe ko ha te kiʻi taika pe laione. Amoamo he ʻaho pe he ʻaho, mo e taʻu ki he taʻu, mo ʻete ʻamanaki lelei, pea te toʻo ʻa toloto ko ha ngaahi ngāue lelei kuo ne fai. Kae ʻoua pē kuo aʻu ki he ʻaho ko ē kuo ne fakatokangaʻi ai hono natula totonu. Pea te te toki fakatokangaʻi hake tā ko e meʻa ko ē naʻa te amoamo ʻo pehē ko hoto hūfangaʻanga pe ko hoto leuleu māfana. Ko ia. Ko ia ia hoto ʻauhaʻanga. Mālie. ʻOku ʻi ai e loto mafasia moʻoni. Heʻete fakakaukau atu ki Tonga pea mo e faaki ki Siaina. Ka ʻi he taimi tatau pē, pehē ange mai naʻe toʻo mai ha taha naʻe moʻui ʻi he faʻahinga hala hūhūkia ʻo e nofo tailiili ʻi he malumalu e kapakau fakakominiusi. Pe te te toʻo mai ha taha ʻi he meʻa ko eni ʻoku fekauʻaki mo e hopo. Mālie. ʻOku te ongo, ʻoku tau lava ke ne hanga ʻo fakamoʻoni kiate kitautolu ha lave tukia ko hono ʻuhinga ko ha faʻahinga ngāue taʻetokanga, pe ko ha fili mataʻāʻā ki ha faʻahinga founga ke fakamonūʻia ai ʻa ʻene fiemaʻu pea mo ʻene ngaahi holi, kae fakatamaki ai ki ha niʻihi kehe. Ongoʻi ʻaupito, ʻaupito, ʻoku ou lava pē ke tui hoku sū he hopo ko eni. Pea heʻikai ke u loto au ke ʻi ai haku tehina ke faingataʻaʻia pehē. Mālie. Kae kehe ʻoku ʻi ai ʻetau tui mo ʻetau falala ki hotau ngaahi fakamaauʻanga. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ko e toe hā ha taha ia te ne toe fai ʻe ia ha fakamaau. Lolotonga ia kuo ʻosi fili ʻe he fonua mo e falala ki ha fakamaauʻanga ke ne fai ʻa hotau tala mo hotau tuʻutuʻunia mo hotau fakanofonofo ʻo fekauʻaki pea mo e malu, pea mo e maʻumaʻuluta ko ē ʻetau fonua ʻi he lao. Pea kapau leva kuo fai tuʻutuʻuni e lao kuo halaia ha taha, neongo ai ʻeku ʻofa hoku tokoua, ka te u talaange pē ki ai, ko e tuʻutuʻuni ena ʻoku māʻolunga taha ʻi he anga ʻetau nonofo. ʻOku fuʻu faingataʻa pē hono fakakaukauʻi he motuʻa ni pe ko e hā ʻa e ʻuhinga mālie ʻo e halaia kae ʻikai ke ʻi ai hano tautea. Pe ko e fakatoloi, pe ko hano peʻehi ʻo ha faʻahinga monūʻia ʻoku ʻikai ke taau pea mo e nāunau ko ē ʻo e fatongia ʻoku fua. ʻOku teʻeki ai ke mahino lelei kiate au. Ko e kupuʻi lao ʻoku fai ki ai e pōtalanoa, ʻoku mahino kiate au ʻa hono fokotuʻutuʻu ke hoko ia ko ha fale hūfanga ʻo e halaia. ʻI ha faʻahinga tuʻunga ʻoku fakaʻuiʻui lātai ʻa ʻene halaia. Ka kapau kuo fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻEiki Fakamaau Lahi ʻi ha faʻahinga fōtunga, ʻi heʻeku mahino ko ʻaku, heʻeku laulau hifo ʻa e fakamaau mo e tali ko eni mo e fai tuʻutuʻuni, teʻeki sio au ha ʻoku ʻikai ke toe kehekehe foʻi fai tuʻutuʻuni ko eni, pea mo e tō folofola ko eni ʻa e ʻAfio ʻi he huufi e Fale Alea. It's very, very pure. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe fakaʻuiʻui lātai. Pea ʻeku ongoʻi ko ē ki ai, neongo ai pē ʻeku ongoʻi ko e tangata au, pea ko ʻeku ongoʻi ko e kakano ia au ki he siʻi ongo mātuʻa ko eni. Ka ʻoku fai e tukulolo ia ki hotau fakafuofua mo hotau fakatonutonu, ʻa ia ko ʻetau, ko e lao ko ē. Pea mo ʻetau kau fakamaau. Pea ʻoku ou hanga ʻo fakaʻapaʻapa ia ia. Pea ʻoku ou tui ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e fonua pea mo e kiʻi meʻa naʻa ku fakalavelave ki ai he kamataʻanga. Ko e fehālaaki ko e meʻa ʻoku hoko. Ka ko e falala ko ē ki he ʻOtua, ko e meʻa ia ʻoku totonu ke hoko. Tatau ai pē, pe ʻoku te halaia, pe tonuhia. Ka kapau ʻe fakatefito ai e meʻa kotoa pē, ʻoku ou tui te tau lava pē ʻo maʻu ha loto hangamālie, pe ko e hā pē meʻa hoko mai pea fai pē ia. ʻOku ou tui ki he tuʻu ko eni he taimi ni, kapau ko au ko e tangata ngāue fakapuleʻanga au, tuʻutuʻuni au ke hoko mai e meʻa ko eni kiate au. ʻEku ongoʻi ko ē kia au ʻoku ou ʻofa moʻoni he kakai hoku fonua. Te u afe. Te u afe. Ko hono ʻuhinga ko e lelei ʻa e fuʻu lau mano ki he kilu ʻoku sio mai. Mo ʻeku falala ko ē ki he ʻOtua, te u toe lava hukeʻi ha laʻi ʻakau foʻou, pea kamata foʻou ʻeku moʻui, ʻoku ou tui, te u maʻu pē ha nonga mo fiemālie. Ko e anga ia ʻeku fakakaukau. Mālō. Ki he tūkunga ʻoku tau ʻi ai, Sylvester. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻe Tēvita. Ko e ʻuhinga ko ʻetau taimi, Talo, te u ʻoatu ai pē ke fai ai pē hoʻo fakamāʻopoʻopo, mo tānaki mai, pea hoko mai ki Fale ʻAisi, pea te u toki ʻoatu leva e faingamālie kia Tēvita ke te fakamāʻopoʻopo ai pē ʻetau polokalama he efiafi ni, kimuʻa ke tau māvae. Mālō ʻaupito. Ko e meʻa ko eni ʻoku fai ki ai e lave fekauʻaki pea mo e anga e vā ʻo ʻAmelika pea mo Siaina pea mo e nō. Te u ʻai ki ai ʻa e foʻi fakalea ko eni, ko e tekepate ʻa e fonua hau. Ko ia. Ko e taumuʻa ke maʻu ha fonua ʻoku malu. Ko e tekepate eni ʻa e fuʻu fonua hau ko ʻAmelika. Pea ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga. Ko e taumuʻa mo e ʻuhinga e tekepate ko ia, ke kei malu pē ʻa e superpower ko ia ʻo ʻAmelika. ʻOku fakatauange ai, Sylvester. Mālō. ʻOku anga mahino atu ʻa e fakalea mo e fakatalanoa ko ia. Pea ʻoku ou tatau atu ai pea mo e fakamālō loto houngaʻa ʻi he polokalama he efiafi ni. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito, Talo. ʻE Fale ʻAisi. Mālō ʻaupito, Sylvester. ʻO hangē ko ʻeku lau ʻanenai, ko e ʻilo ai pē pulutousa. Ko ʻene palau pē ʻana ʻo tekelele ʻū meʻa kātoa ki lalo pea ʻosi ia, ʻoku fiemālie au. Ko e moʻoni ena ia ʻoku lau mai ʻe Talo mo Tēvita. Ka naʻa ku loto pē au ke tekelele ʻa e meʻa. Ko e ʻulungaanga pē ia pulutousa. Tekelele noa ia, lele noa ia pē. Siʻi faifai noa ia pē au ia he teke mo e meʻa. Pea ko ʻene ʻosi pē ʻana ia kuo ʻosi hoku loto, ʻoku ou toe kole fakamolemole atu. Ko e anga pē meʻa. Ka ko e ʻū meʻa kātoa ko ē te mau fai. Ko e hā pē meʻa ʻoku taumuʻa ki ai ʻemau meʻa mautolu. Ko e fai taumuʻa ia. Ka ʻoua te mou tokanga moutolu he fuʻu mataʻipalau ko ʻene ʻatunga ʻana. ʻIa ko e ʻofa atu ʻa moutolu, ʻofa atu Sylvester, ʻOfa atu ki he kau fakatalo mo meʻa, moutolu, ʻofa atu ki he tau ʻofa pē ke kau ʻEiki ke tau toe fakahoko pē moʻui ʻetau fononga, ʻetau lotu ʻoku fai. Ko ia ai ʻoku ou kole fakamolemole atu ʻi he lea mo e tōʻonga mo e, ʻa ia ha feʻamokaki mo kātaki. ʻOku tau kei māmani pē ʻikai ke tau ō, ko e ngaahi taʻu vave ni mai pē kuo tau ʻalu ki langi, pea tau ō lea moʻoni mo e lea totonu pea ʻikai toe fakafehalaki. Ko ia ai ʻoku ou ʻalu ʻo lau ʻa e finemotuʻa, leveleva e malanga ke tau atu. ʻOfa atu Fale ʻAisi. Tēvita, ʻoku ou ʻoatu e faingamālie ko eni ke fakamāʻopoʻopo mai ʻetau polokalama he efiafi ni. ʻOku mate mai ho maika. Mālō ʻaupito Sylvester, pea ʻoku ou ʻoatu e fakamālō lahi ko ia ko e faingamālie kuo ke fakafaingamālie ʻaki ʻa hoʻo ngāue ke fakahoko ai ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku ou ʻoatu ai mo e fakamālō lahi kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou meʻa mai he ngaluʻea. Pea mo kimoutolu pē kuo mou kau mo kimautolu ʻi he pōtalanoa he efiafi ni ʻi Lotoni. ʻOku hounga ʻaupito kiate kimautolu e faingamālie, pea ʻoku mau ongoʻi mahuʻingaʻia ko hoʻomou lave mai. Ko e meʻapango pē, ʻoku ʻikai ke mau maaʻusia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo fekauʻaki mo hoʻomou ʻamanaki. Pea ʻi he pō ni ʻoku ʻikai ke kakato heni ʻa kinautolu ʻoku feinga atu ke ō fili. Ko e fai fatongia ʻa e motuʻa ko eni ko Tēvita Toafa, ʻoku ʻikai ko ha fakafofonga au. Ko ʻeku ngāue ʻoku fai, ko e tokonia pē, pea mo poupou kia kinautolu ʻoku ō fai e fili fakafofonga. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻaku ongoʻi taha ʻoku ʻi ai haʻaku kiʻi meimei ʻunua ʻi he kau tangata ko eni. Pea neongo ʻoku kei ʻasi tuʻu faingataʻa pē, pe lava atu, ka ʻoku ʻikai ke pehē ke tuku ai fatongia ia. ʻE kei fai pē lea, ke fai hono tuʻuaki e ʻotu kaveinga pea mo e ngaahi taumuʻa ngāue ʻoku fekauʻaki mo ʻemau ʻamanaki ke hiki ʻaki ʻa Tonga ke toe lelei ange ʻi he kahaʻu. Ko ia ʻoku mau fakamālō atu ʻi he ngaahi meʻa hono kotoa pē. Fakatauange pē, ʻe lava ke aʻusia e ngaahi fakakaukau ʻoku ʻoatu mei he platform ko eni ʻa e ʻIkale Vākai. Ko hono ʻuhinga, ko e ngaahi taumuʻa ngāue ʻoku mau loto, mo mau fakaʻamu, ke ʻi ai ha faingamālie, ke lava atu ki he Fale Alea, pea naʻa lava ha hū ki loto, kae lava fakafaingofuaʻi hano aleaʻi ha ngaahi founga, ʻe ala tokoni ai e puleʻanga, mo haʻatau fekau fengāueʻaki, kae lava ʻo monūʻia Tonga ʻi he ngaahi fakakaukau ʻoku fai ki ai ʻetau pōtalanoa pea mo ʻetau fakaʻaliʻali meʻa. Ko ia e fakamālō ʻoku fakahoko atu kiate kimoutolu pea fakatauange pē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha lea ʻe fepaki pea mo hoʻomou ngaahi fakakaukau, ka ʻoku tau tauʻatāina pē ʻetau pōtalanoa. Ko e meʻa pē ʻoku mahino, ke tau taumuʻa taha pē. Ko e hā ha meʻa ʻe lelei ai ke maʻu ai ha lelei ʻa Tonga, pea mo hotau kiʻi fonua, pea mo e sio atu ki he kahaʻu. Mo e ʻamanaki, ke fakatauʻatāinaʻi kitautolu mei he ngaahi haʻi pule kotoa pē ʻo e ngaahi fonua hau mo mālohi ange. ʻI haʻatau ofi ange pē tautolu ki hotau hau naʻe tuku kitautolu ki ai ʻe ʻUluaki Fā. ʻI he ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Kapau te tau nofo hifo pē ʻo ngāue hotau tofiʻa ko ia ʻi he lelei taha te tau ala lava. ʻOku ou tui, ʻe siʻisiʻi ange ngaahi manu fekai ʻoku tau feinga ke amoamo ʻi hotau lotolotonga. Pea ko e tuʻu hao ʻa kahaʻu, ʻa e kahaʻu ʻo Tonga, ko e fiefia ia, ʻe laukau ai e taha kotoa pē. Leveleva, ka mau tatau atu. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito, ko e lava ia kāinga hoʻomou polokalama ko ia pea mo e ʻIkale Vākai ʻi he ʻUnivēsiti ki he efiafi ni, fakatauange pē naʻe ongo lelei atu ki ʻapi na. Neongo hangē ko ia kuo fakahā ʻe Talo Mahuʻinga pea mo e kau tangata he efiafi ni, neongo ʻoku kei taʻepau e pota ke folau ki Tonga. Ka heʻikai ke lava ke fai ha fakalongolongo ko e ngaahi kaveinga kuo fokotuʻu ʻe he ʻIkale Vākai, ko e ngaahi kaveinga mātuʻaki mahuʻinga, Pea ʻoku fiemaʻu ke mou ʻilo ki ai pē mo kimoutolu pē mei ʻapi na. Mou toe meʻa mai pē ʻi he uike kahaʻu, te mau toe fakahoko atu pē polokalama, hoko atu pē mo e kau candidate, kau mai kulupu ʻa e kau ʻIkale Vakai ʻi he uike kahaʻu, pea mou poʻuli ā. Mālō.